Un bon tardi, bon tardi, bon bini den nos programa deportivo Mi Deporte 94.7. Nan ta bisa na papiamento pidi lo baña. Pidi lo baña. Awe un programa kan kan yená ku informashon deportivo. Pero mas bien atrobe awe nos ta bai tin ken den programa ken nada mas i nada menos ku nos staf di selekshon senior ku tin wega pendiente dia 20 di mart kontra e selekshon di El Salvador. Nos ta prepará asina ki pa duna bo informashon. Mi ke pidi tantu Feliciano i ku oyentenan Na mi 20 minuut ku nan promé ku bosan por yama. Ke men laga nos bisa, nos ta habri e e telefòn pa 20 pasai 12, paso nos tin nan den programa te ku mitar di un. Un bon tardi, seka mi awe tin señor Fitzgerald, nos tin Rilov i nos tin akinan huntu ku nos, ke mas? Pedro! Esaki ta e staf, nos ta comprende tambe cu Naftali Rier kisas ta logra yega den pitu, si e no yega mes e tambe ta forma parti di e staf di nos seleccion. Na prome lugar mi ta papia cu head coach, bon bini Rilov Janga. Un bon tardi Ray, un bon tardi na Ferenciano, un bon tardi na oyentenan tambe ento coleganan tambe di staf. Si, naturalmente mane nos ta bisa ami mes Mi ta ke sa, mi kier sa, mi ta kere Boneiru komplento kier sa. Anto e kos di mas importante ta den tur esaki ku nos ta sumamente ansioso, na mi yama asina anto, Boneiru kontra un tim grandi. Ora bo bai wak e resultadonan di e weganan di El Salvador, na ultimo wega, laga nos kuminsá esun ku tur hende lo bai papia di dje, Inter Miami. Ku un ekipo kaminda tin estrellasnan ku nos tur ta idolisá, laga nos bis'é asina ei, Salvador a sa di empatá kontra e ekipo di Inter Miami. Kon nos ta prepará pa un ekipo asina aki di e taya aki, Rilov? Bon, Ryan, bo sa fe ora ku Boneiru a promové pa Liga B, anto nos komo staf a sinta huntu, Nos a yega na un akuerdo ku nos no lo bai warda te sèptèmber, manera ta kustumber kon nos sa prepará ku nos tin kuminsá prepará fe yanüari. To fe novèmber nos a kuminsá buska partidonan amistoso, ku esei ainda ta tin vários pais ku nos a haña pero ku no a kristalisá tabatin Aruba, despues nan haña un wega ku San Domingo, nan a preferá San Domingo. Despues nos ta tin mantene casi tur cos cla sera pa hunga dos partido na Boneiru cu tambe pa cu vuelo pa Martinica yega a bira ferfelu cu nan por yega nan tambe a haña un partido contra Surinam a prefera pa Surinam despues ya contacto cu Pedro mi ta kere ora no yega p'e parti Salvador Pedro mes por pasa riba e parti pasobra ya e tin mas informacion cu mi mirando cu ta e tabata e persona di Contacto cu a logra e encuentro contra Salvador pa nos por bay hunga na DC United. Ok. Na mesun momento cu nos aña esaki anuncia cu e cualkier bira publicacion manera bo mester bisa rond mundo sa di dje, ta na e mesun momento staff aña sa? Bon, no, eigenlijk como head coach Pedro tabata mas envolvi cu mi paso prome cu e aña e partido e ta puntra mi cu nos por bay si of no, ke mi tabata hopi yega cune pero nos a trata pa tene un tiki den keto pa ora e cristalisa cu nos tene 100% pa nos a bin afo pa despues bo no a bin cu un cos afo so ainda tin hende cu por ta cu no ta kere paso contra un Salvador. Berdad ta algo grandi anto despues di dos dia nan ta hunga contra Argentina cu ta campeon di mundo anto cuatro dia prome dieseis di maart e mesun stadion bo tin Inter Miami ta hunga contra DC United cu Messi ta hunga den e stadion ke men ta algo grandi pa Boneiru e ta. Sí, mi ta kere con nos ta yega na un wega di e magnitud aki. Laga nos bisa boso tin Kòrsou, tin Aruba ku tin mas eigenlijk. Bo fala un Kòrsou asiniki ku bo ta bisa ku tin un adonan. Kon nos ta yega na un magnitut di un wega grandi asiniki? Bon, mi ta kere bo mester tin kontakto, anto ya esei Pedro tin, anto bo mester tin kurashi tambe ku buska ku eseinan. Anto mi ta kere awor ku FV di nan parti loke ku Pedro a logra awor aki, ku nan mester kuminsá hinke mas envolví lak e persona di kontakto ku por buska e weganan, anto bo ta yega ya. Un voorbeeld Boneiru tambe awor aki ta wou nos ta biniendo anto Kòrsou ku Aruba ya kaba nan a dal e stap ei ku nan ta konta den Karibe ku den reki Concacaf Boneiru ainda no anto awor aki ku e stap ku nos dal aki e resultado ya nos mester ta realistiko Salvador ta un pais di mundial kaba. Pero ta pa e parti experiencia, anto pa nos por cuminsa mira kico ta bay verwacht nos pa Liga B. Anto ya, awor ki Salvador ta den preparacion pa Mundial, anto nos awor ki ta den preparacion pa september. Tin algun hungador nobo ta bin di Hulanda cu prome bia bo ta bay mira, ke men bo tin bay mira cu nan ta capacita si of no, of si no tin cu busca otro hungador cu e nivelnan. Ke men di e partido aki ta pa esey nos ta bay tume pa preparacion pa september. Ok, no, master. Mi ta kere ba bisa algo sumamente importante, Pedro, FFB, conexionnan, di mi parti mes mi sa sigur, vooral den e parti ora bo ta wak Conmebol cu Concacaf, un gran parti di esaki ta spañó. Ta un idioma cu Pedro ta domina, anto mi ta kere tambe esey ta locual cu bo ta lead bay cune dilanti y habri e portanan. Pedro, bo ta comprende papiamento? Sí. Sí? Con esaki a bay? Con El Salvador abo a reach out? Con esaki tin? Con esaki a hinga den otro asina aki? Toch un bon manera Rudolf mester bisa tambe un danki na bo persona pa asina aki a pone bo schoudernan bou di esaki. Sí, en primer lugar, todo lo que ha dicho Rilov de que he sido yo quien ha encontrado el partido de El Salvador es cierto, pero... Mira, si tú vas a palabrar español en el aquí hay que pagar más lento, sí. Sí, perdón, porque... disculpa. Sí. Lo que Rilov ha comentado, he sido yo la persona que ha encontrado el partido con El Salvador, pero al principio, cuando yo empecé a hablar sobre este partido, las personas que me dieron su apoyo y su respaldo y confiaron en mí para poder llevar esto adelante han sido Rilov Yanga, Fitzgerald Sicilia y Naftali Rir. Ellos han sido quien me ha dado la confianza y el apoyo, junto con el señor Luti Valentín y los miembros de directiva de la federación. Ellos han sido quien ha confiado en este proyecto y sin ellos esto no hubiera podido salir adelante. Entonces, es cierto que el contacto lo hice yo, pero sin su respaldo y su confianza, igual que otras personas pensaban que esto era una broma o se reían y lo veían imposible, ellos sí que han confiado. Entonces también, por supuesto, ha sido gracias a ellos dos, junto a Naftali, al presidente Luti Valentín y a toda la directiva de la federación. Y la cosa más importante, ami ta papia papiamento, bon? E Sí, cosa mas sí. Importante ta, algo asina aki ta costa toch hopi cen. Y mi ta kere esey, awor aki ya caba hendenan ta kere cu ta milonario FFB a bira pasobra nan haña un tiki aumento di cen. Kiko esaki a costa e federacion di futbol akinan pa por participa den e wega aki? Sí, bueno, no podemos entrar en el aspecto económico porque es un contrato privado y es confidencial, pero sí podemos decir que es un contrato muy beneficioso para la federación y es viable, porque si fuera inviable no, no lo hubiéramos firmado. Entonces, gracias a unas empresas promotoras, diferentes sponsors, es una cosa que a la federación es muy, muy bueno para la federación y que no va a costar tanto como puede parecer desde fuera. Unico cos cu sobraba hoy ta aplica pa bira boneriano, Pedro. Kico bo ta pensa? No, mi corazón, desde que yo estoy aquí, la gente que me conoce de cerca lo sabe. Ya sé que yo no, no, no nací en Bonaire, pero gracias a trabajar con todas las selecciones, todas las personas de la federación, los diferentes staff, me han hecho sentir parte de este escudo y de esta bandera y yo lo siento como si fuera mío y la gente que está a mi alrededor lo sabe y lucho cada día por intentar llevar el nombre de Bonaire lo más profesional y lo más arriba posible y si me dejan continuar trabajando podemos traer y podemos hacer muchas más cosas como similares al proyecto este del partido contra El Salvador. Ok, muy, hopi, hopi danki. Mi ta sigui un tiki mas den inhoud di e seleccion cu ta bay tin. Naturalmente, nos ta promove pa Liga B. Daar nos dis wak cerca di cas, nos ta bay na Corsou. Corsou, nos tin aki na Rudolf Janga, na Corsou nos tin Dick Advocaat. Si nos bay bisa cu nos pone Rudolf Janga hunto cu Dick Advocaat, ta imposibel, nos ta gewoon realistico. Pero e hecho con serio Corsou ta tumando esaki, nos ta mira di nos banda, nos ta duna serio, nos ta tuma serio na nos manera. Pasobra nos no tin e ami ta papia cu esey, pasobra tin biaha hende ta bisa di con no ta busca hende for Hulanda. Nos no tin e fondonan necesario pa por competi contra un pais manera Corsou cu Aruba. Nos ta papiando aki financieramente. Pero pa awor aki, con esaki tin cada otro. Pasobra mi a tende hoy tambe tin un hungador nobo di Hulanda, con esey ta wordo den cada otro. Cuanto hungador tin di Hulanda, cuanto hungador tin di Boneiru? Bon, mi ta kere e parti, bo ta pasa pa Fitzgerald, pasobra e tin, mi ta kere e tin tur e nombernan, to fei cabes, mi ta bay corda, pero. Pa e parti nos tin un plan, anto den nos staf tambe no tin Rick van der Maas ku ta e trainingskeeper. Anto ku kada bes ora ku e hungadónan tin ku bini, ku e tambe ta bini ku nan. Anto e tur wikènt, tur siman e hungadónan di Boneiru ku por hunga pa Boneiru anto e ta vòlg nan. Anto tur djaluna e ta manda nos un update kuantu hungadó minüt a hunga. Ken ta lekshoná kon nan nivelnan ta ku eseinan? Pero p'e nòmbernan bo por pasa pa Fitzgerald. Ok, Fitzgerald. Bon, bon tardi Ryan, bon tardi na bo oyentenan di 24.7. Bon, e preparashonnan a kuminsá pa ku selekshon. Nos tin komo kuater trainings sigur a bai kaba. E asistensia el a kuminsá pober, pero mas ku e notisianan ta sali, Bo ta mira ku mas hungadó ta yegando tereno anto i e hungadónan ku a yega tereno nos ta traha nos ta hou bei presensia leis tur training eseinan anto nos a skohe òf nos a kis algun hungadó en bèrdat nos a kis dies di Boneiru anto dies di Hulanda. Anto kon nos a yega na esei dor di scouting dor di wak e weganan ku nos ta bai. Hunga den Stadion di Rincon. Nos ta pasa riba videonan di hungadónan di pafó. Anto a base di tur e bewijsstukken na modo di bisa nos ta skohe e lista. E bia aki nos a skohe binti un hungadó. Anto mi ta bai pasa riba e nòmbernan. Bo tin Sifmar Santiago, e ta di Real Rincon. Nos tin Rogier Michiel, e ta di Atletico Flamingo. Nos tin Deyon Martijn di Atletico Tera Kòrá. Nos tin Barry Sonnenschijn di SV Vitesse. Nos tin Denjamir Cicilia tambe di SV Vitesse. Frejan High Level Michiel di Atletico Flamingo. Nos tin Fabio Hirk di Real Rincon. Chernet Clara ku ta hungadó di Uruguay Titans. Nos tin Jonathan Libaina. Otro libiana. Tin ora nos konfundi den su den su fam. E ta di Atletico Flamingo. Nos tin Zacarias Lopito Lopez di Real Rincon i nos tin Adri Sirberi di Estrella. Esnan ta e hungadónan di Boneiru ku nos a skohe tur ta hunga den kampionato FFB. Anto esunnan di Hulanda ku nos tin riba lista pa awor aki ta Jort van der Sande ku ta hungadó di ADO Den Haag. E ta hunga den Keukenkampioen Divisie na Hulanda. Nos tin Marcelon Pourier di Big Quick, diesocho ochenta i shete, e ta hunga den vierde divisie heren na Hulanda. Nos tin Ginelle Ronde ku ta di Chagra Tornadoes ku ta eerste divisie di heren tambe na Malta. Nos por a mira ultimo e riba su Facebook pagina un tremendo gol ke el a hinka, nan a yam'e Power Bomb. Yes, mi tambe wak e. Bo wak e no? Tremendo gol. Nos tin Denyor Cicilia ku ta nos keeper di NEC Nijmegen, e ta den e akademia di onder 18 na Hulanda. Nos tin Quincy Hoeve tambe bia aki den nos selekshon di FC Volendam, e ta hunga tweede divisie onder 21, e ta den Eredivisie tambe ta tuma parti. Nos tin Timothy Timothy Muller di Almere City, e ta derde divisie onder 17. Nos tin Giorenis Felicia, tambe di VVV Venlo, e ta hunga tweede divisie onder 21 na Hulanda. Nos tin Rigo Stakkenburg, ku ta yu di Boneriano puro. E ta di SC Het Zand, e ta hunga den eerste divisie onder 19. Nos tin Ruwendy Martijn, e ta di SC Feyenoord, vierde divisie heren, na Hulanda i tambe su ruman tambe ta riba lista ku ta Riley Martijn, ku ta di VV Heerjansdam, tambe ta vierde divisie heren. Dus esaki ta e hungadónan ku nos tin riba lista pa awor aki. Naturalmente kos por kambia, depende kon. Weganan ta bai, trainingnan ta bai por kai lesion. Enton nos a splika tambe na training ku esaki ta e lista tentativo, na modo di bisa, pero si bin lesion of bin ku e falta di disiplina ku bo a kere ku bo ta riba lista anto bo no ta yega training tambe kos por kambia pa bo, bo por keda bou tambe. Ok. Sorry ku mi tin ku bisa esaki, esaki mi ta bisa e gewoon direct. Bosnan tin hopi, pero hopi, pero hopi kurashi. Bo san sa dikon mi ta bisa esaki? Ami ta gosa e kurashi, pero na mi para ketu. Ami a kon, ami a wak e lista. Fo'i ora bo san ta menshoná e lista ei, e lista ei Gran mayoria ta práktikamente U23. Korekto. Hungadónan hopi, pero hopi yòn. Hungadónan ku ami mes den den komishon hubenil a yega biaha kuné resientemente, eigenlijk den e lastu par di añanan pa ku selekshonnan hubenil. Antombra, pa bosan tuma e kurashi pa tuma esaki bai ku e hóbennan aki, mi ke sa, Rudolf, kon paso? Ami bisa asina aki, mihó ami bisa aki den ku bo tende afó. Paso, unda e eksperensia ta keda huntu ku e muchanan aki? Paso, tin un par di hungadó bèrdat tin eksperensia einan, pero e gran mayoria ta hóben sí. Anto ami, ami bo no ta splika, ami ta kere den hóben, pero pa esunnan ku ta afó di futbòl, ku semper ta kere ku nan konosé futbòl mas mihó ku tur hende, nan ta bèsi bo mesun pregunta. Un sta un un squad hopi hopi yòn. Bon, e ta, I'm sorry, e ta simpel. Mi mes a hunga hopi selekshon ku Bonaire tabata kapitan. Anto e mentalidat tin ku kambia. Anto si e no kambia, e no ta kambia nunka mas. No ta pasobra bo ta raya Marta tur tempu bo ta bon, bo ke sa bo ta bin. Esunnan ku yega train serka di mi ta kumpli. Anto si ta e hobennan ta yegando train, ta bai ku nan, dor e ta bira ku un lès pa e otronan ku nan tambe mester yega kumpli. Pasobra un por ta asina ku e hobennan ta bin train. Tur train anto ora ku sali por ta paso mi ta raya Marta mi ta yega anto mi ta kai aden anto ora bo a kibra un hoben anto mirando ku ta te september nos ta den e preparashon anto ya si ta e hobennan ta bin train tiki tiki esaki ta un esperensia pa nan anto bo tin mir'é den otro manera tambe por ta si nan por haña un dies diesinku minüt bo sa kon e desaroyo de wega ta bai ku scoutnan por mira nan na Merka. Bon sa nunca unda nan suerte ta. Atrobe, ami ta gosa, no ta awor aki pasobra mi ta tende den e ultimo programa tambe ku nos ta tin bosnan komo staf, bosnan ta focus i pone hopi dedikashon na disiplina. Disiplina na dado momentu e ta bai yega un kaminda ku bo ta mira por ta bo sa disiplina ta prioridat pero un ta tubia e ta bai resulta den bo weganan tambe. Pero pa bo para tras esaki ta tuma kurashi pa bo mustra ku disiplina ta mas importante ku djis manera bo ta bisa un nòmber òf tabata un gran futbolista. Rilòf, ke esaki ta di bo personalidat e disiplina ki pasobra ora mi tende ku e riba kaya semper mi ta bisa no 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 Rilòf aki ta asina e ta. Bon ya, esnan ku konosé mi por ta durante riba kaya ku pafó mi ta gewoon simpel, e mes hende hasi wega, alegre, keseinan, pero ora e parti train ku wega e hungadónan ku a mak mi e últimonan sa mi ta hopi stret ku por ta kualke kos ku bo hasi mi bo ta nerviá mi ke men di nos por hasi wega tur pero ora yega e parti train ku wega mi ta hopi strak anto Semper di mi mes tambe semper ku mi hunga futbòl mi no ta ta gusta pèrdè anto e mentalidat ei mi ta trata na hinkando den e gainan tur dia anto tur loke ku mi logra den mi karera di futbòl mi tabata train duru ku e esfuerso anto si nos ke logra mester yega train pa nos por hasi esfuerso pasobra nos tambe tur dia komo un coach bo tin ku bin sea ku kuater hungadó pa train ocho Ke men di bo mester ta ei pa bo hiba e tren. Tin hopi preparashon pa bo por hiba un tren pa e hungadónan por gusta. Anto pa bo yega por ta bo ta plania un tren pa 20 hungadó. Ora bo yega haña ocho einan bo tin bai adaptá pa kambia ful bo sistema di tren. P'esei un bia mas danki na Pedro ku por a logra e amistoso aki tòg. Anto ku ora mi ta kere kada hungadó ora aki. Ta bira konsiente ku tin kos grandi pa nan mes, ku nan mes mester kuminsá yega tren, so un ora pa otro por sali kos nan. Pues eigenlijk m'a pidi pa dos amistoso, unu na mart, anto ku na yüni tambe, pero sun di yüni ainda nos no por divulgá paso e no ta konkreto ainda, pero p'esei despues di e biahe aki Esunnan ku sa ku nan ta den yega train pasobra yüni tambe probablemente tin otro un amistoso mas. Master. Mi tin ke bisa e liña ta wòrdu abrí awor aki. Mi ke sigui un tiki mas riba esei. Laga mi wak, mi no sa ku bo sa pensa riba esaki. Mirando nos ta den Liga B, un kos mi por bisa bo di disiplina ta ku e disiplina ku hungadónan di Hulanda tin ta inkomparabel ku akinan. Pasobra ora bo ta papia di zaterdag, zondag amateur, einan bo ta hunga futbòl mainta. Ke men, si bo bai bisa kualke di hungadónan di nos akinan ku ta gusta, sòri ku mi ta bisa e kos, no rabia ku mi, ku ta gusta sali riba djabièrnè, ku bo tin un wega djasabra mihinta ochor, hopi di nan no ta ni presentá. Pero bo sa a pensa di manera, m'a mira Aruba hasié ku U20, un trainingscamp organisá na Hulanda pa e hungadónan di Hulanda, pero ku meta i vishon boneriano. Bon, tur eseinan ta den plan. Tiki tiki sigur ku ta yega na e stapnan ku ke logra, pasobra meskos ku manera e hungadó di Hulandanan tambe ta bin awor ke Hugo, nos tambe bai ku 10 hungadó lokal den un trainingscamp na Hulanda. Anto ora pa e staff tambe ta bira eksperensia nobo pa nos tambe sigui krese huntu bai dilanti. No, esei mi ta kere. Si bo san tine den tapadera, ami ta kere esei ta algo ku mi a mira Ruba hasi, e ta algo úniko i di forma ku bo ta bis'é tambe, bo tambe por bai ku bo 10 hungadónan, bijvoorbeeld den vakantie grandi, bo sa, bo tin sigur 2 luna ku bo por prepará bon i kisas tambe weganan amistoso den vakantie grandi. Hopi klup den vakantie grandi ta biaha, tin torneo na Miami, mi sa ku tin na kos, pero bo por tuma tambe weganan amistoso kontra klupnan. Si, un dia ku nan ku nos tin ku wak aki tambe ta ku e amistoso ku ta algo grandi pa Boneiru. Pero nos tin ku wak tambe ku nos próksimo kompromisonan tin ku tin Nations League na fin di aña aki. Bo ta baña ku paisnan hopi grandi. Anto El Salvador ta un di e paisnan ku probablemente nos lo por topa den nos grupo tambe. So na mei tin e sorteo di Nations League. Anto tin Kòrsou, El Salvador, Haiti ku Santo Domingo, ku ta e kuater ekiponan ku lo bai enkabesá kada grupo. Dus nos lo bai kai den un di e gruponan. Dus si bo mira bon, El Salvador segun mi ta number 8 riba ranking di CONCACAF, Kòrsou number 10, dus nos topa ku Kòrsou, tur hende sa kon Kòrsou su nivel ta. Anto ya, nos tin ku kuminsá prepará for di awoki, so e kaminda ta mustra manera hopi largu pa yega desèmber, pero tambe ku ta fin aña, anto nos mester ta kla prepará tambe pa e kompromisonan. Dus e ta tuma hopi hopi di hopi parti di disiplina, ke men tur training nos ta papia di disiplina ku e gainan aki, pa nan por trese sei tambe di nan parti tambe. Ya, nos ta zorg pa di nos parti e disiplina t'ei, pero nan tambe tin zorg di nan parti tambe pa yega ku disiplina train. Oh, ami tambe ku, si, nos oyente. Ok, nos oyente na liña? Marta, un bon tardi. I un bon tardi na bo invitadonan i vooral pa Rilov Yanga. Rilov, mi ke hasi e pregunta aki. Mi ta tende ku ta bai buska hungadónan di Hulanda. Ami tin mester di bisa bo di nan pasobra Marta ta un hende ku a train na Hulanda i el a hunga futbòl na Hulanda e konosé sistema di Hulanda. Anto, ku mira Kòrsou, mayoria parti di hungadónan ta di Hulanda nan ta. Si mi ta robes, mi ta pidi bo yuda mi. E nòmbernan, so tin basta hungadó di Boneiru ku ta biba na Hulanda, ku ta hunga den divishonnan altu i ku ta wòrdu pagá. Aki na Boneiru no ta wòrdu pagá. Awor mi ke hasi un pregunta. Kuantu hungadó bo ta bai trese for di Hulanda? Anto mi ke bini riba hungadó ku ta un goleadó di nos aki na Boneiru. El a demostrá ku e ta un goleadó di nos. Pero segun mi, ku pa bo, su disiplina no ta, bo no ta kontentu kuné. Mi ke puntra bo, ku Arton Cecilia, el a wòrdu invitá, mi ke tin un kontesta di bo, masha danki. Bon, mi ta djis round off promé, djis ta tin dos pregunta, p'esei mi ke kontestá promé ya bo no ta gasta tempu. So, esun kaba na bisa kaba ta 10 hungadó di Boneiru, ibi 10 hungadó di Hulanda. Anto ora ibi ta bin di dos pregunta, Ayrton Cecilia. Bon tardi, Ibi. P'esei mi ta pasa e palabra pa Fitzgerald, paso e tin un faya tambe, ta 11 hungadó di Boneiru si a lesa nan bon, ta 11 hungadó di Boneiru nan ta. Anto tin un team ta traha pa mi pa hungadó di Hulanda ku ta Fitzgerald, Rick van der Maas ku Ruge Semper. Nan ta skohe e hungadónan di Hulanda ku ta update mi e parti e por pasa riba dje. Bon, Ryan, personalmente mi ta kere ku mi no ta bai papia di hungadónan individual ku no a wòrdu skohe pa e selekshon di Bonaire biaha aki. Si nos por papia riba e 21 hungadónan ku a wòrdu selekshoná. Boneiru por ta tin kuantu 250 hungadó ku nos por kies for dje, anto tin di e ta 20 nos a skohe, tin tin 130 ku nos lo por bai papia riba dje, pero ta tuma bo komo 10 dia pa nos papia riba tur e 130 hungadónan ku no a wòrdu skohe, pasobra tur ta mes, nan tin mesun derecho pa wòrdu papia over di nan. Dus mi ta preferá di no bai den muchu detayes riba hungadónan individual ku no a wòrdu skohe pa e selekshon. Si nos por papia di tur esnan 21 ku ta riba e lista ku si a wòrdu skohe. Anto manera bia pasá head coach a bisa, porta ta abrí pa tur hungadó. Dus e no ta bai pa nada ku nos tin kontra di niun hungadó, solamente nos a kies e 21 hungadónan aki a base di nos speelwijze, a base di lokual ku nos ta bai hunga, nos a skohe e 21 hungadónan aki. Ok. Boso ta bezig ta upgrade boso team komo selekshon. Tin algu ku mi papia for di último biaha ku mi tin boso akinan. No tin un plan tambe spesífiko pa upgrade boso komo staff, ma mi splika. Nos no ta kita ni pone. Pa ku akinan na Boneiru, Rilov a marka su nòmber. Pa ku mundu internashonal, Rilov no tin nòmber pa kompetí kontra un Dick Advocaat. No tin vanuit, ami a pensa, bia pasá mi a bisa, bo por bai kore stage, 6 luna, un kaminda foto. Kosnan ku ami sa ku yega den FFB. Boso mes no a pensa por ta kada bes por ta un di boso 3 luna kore stage un kaminda, bin back pa boso asina ku nesesario boso. Ami ta keda kere den nos mes nan. Ke men eskoho, nos no ta bai diskutí over di dje. Nos ta bai diskutí si over di ta yega un kaminda ku nos no tin eksperensia kompará ku e head coach nan di e pais, ma nos a bisa di e pais na e ku tur trouwens, lo kual ku nan ta wòrdu pagá, mi ta kere na lo por si hasta repartí esei entre boso nan, boso tur lo ta kontentu, boso ta laat mi sini dis pa mi mustra di ke detayes e coach nan ku boso ta bai topa ta. Bon, ja, eigenlijk is het de plannen ku nos tin tambe ku FFVV, ora ku nos a klasifiká pa Liga B. Mi mes a bisa nan ku mi mester un hende ku un tiki mas nivel ku mi, ku mi tambe por siña di dje pa kana bai ariba, ke men eseinan tambe ta den plan. Anto atrobe tin ku mira ku FFB no ta na FIFA manera Kòrsou ku Aruba ku otro paisnan ku tin hopi sèn ku pasiento. Manera bo ta bisa e pago tambe pa nos no ta ke men FFB ni pa paga no manera bo ta paga un Dick Advocaat ke sei ke nan tin ora bo bisa ku ta práktikamente voluntario bo ta hasi kos di bo kurason. Anto pero ya den plan si FFB tin ta buskando hende pa nos tambe komo staff por upgrade. Anto bo mes tambe ta den e parti di coach education ku ta proyektonan tin ku pa sigui ese nivel di coach nan. Si, mi ta kere laatste toevallig mi tin siman pasá mi tin reunion tokante coach education, lo kual ku ami por bisa ta, mi ta bisa boso akinan, nos a papia despues, pero tin sèn manera nan bisa asina aki, na Aruba tin, mi ta tuma voorbeeld di Aruba atrobe, un instructor di detayes, no di mi detaye, pasobra ami ta akinan riba un nivel pa amateur level, pero un instructor pa nivel, nan bisa asina aki, A license etc. Por bin manera akompañá Aruba pa 2 aña, por bin akinan akompañá boso nan tur komo staff. Anto ora mi ta papia esaki, mi no ta papiando di staff di selekshon di senior, so nos tin damas, nos tin juvenil nan. Ke mi ta kere den si nos por upgrade nos mes hendenan, anto vooral materia lokual ku Rilov ta bisando, ei nos no tin e sèn, bo sa, pa bai buska djafó. Ke men si nos por tin e mesun sèn ku nos a gasta, pero kaminda bo ta upgrade, Vejera, Dafter Irir, Rilov, anto ku asina ki e otro selekshonnan su head coach lo ta hopi great. No. Si, sigur, sigur ku si. Mi ta, pa kasualidat, mi tambe tabata den parti di coach educator, nos a bai un kurso den eksterior. Anto mi tambe ta haña ku ta hopi importante pa sigui upgrade nos coach. Si bo mira bon riba tur tereno, awor ku den tur wega bo ta mira ku falta hopi. Hopi hende ta bisa ku futbòl no ta futbòl ku nan loke mira, pero hopi kos ta falta di un bon coach pa tras un team. Anto un bon coach por tin diskushon henter dia riba Facebook, na radio kaminda, papel, sin papel, pero mi ta kere kada coach mester di edukashon. Paso tin kos ku en bèrdat bo sa, pero un coach dunando les na algun alumno tambe ta siña di e alumnonan. Ke men esei tambe nos a pasa den ku. Nos ta dunando les, pero nos tambe ta siñando di e alumnonan. Dus tur dia tin cos di siña, tur dia tin tecnologianan nobo, reglanan nobo, tur cos nobo. Dus ta hopi importante pa en berdad FFB por sigui upgrade tur su coachnan. No coachnan di seleccion so, pero tur, tur, tur coach hubenil, cuminsando for di hubenil, pasobra nos tin cu cuminsa for di foundation. Nos no por cuminsa na dak mi bon, nos tin cu cuminsa for di fundeshi. Anto ora ku bo fundeshi ta fuerte, mi ta kere ku nos futbòl taba yega hopi leu. Pasobra awor ki papiando di Boneiru, nos kuminsá yega leu, pero atrobe ta hopi difísil pa bo haña e hungadónan di Boneiru den eksterior. Dikon? Pasobra nos ta keda tras, mi ta kere, na desaroyo di nos muchanan òf Señor ta facts. Nos no a logra manda nos muchanan pafó. Pero atrobe nos a haña algun, atrobe si nos bai bek nos a buska hopi hungadó yòn, teniendo na kuenta ku nos tin ku kuminsá ku e mucha yònnan. Esun grandinan nos tin, nos sa nan balor kaba. Nan a hasi hopi rilòfnan ke Pedro. Pero poko di mi a lesa un kolumna di kaminda Dick Advocaat ta buskando un hungadó di Kòrsou. Anto nan no ke bini, ante ta bisa ku op mayoria di nan ta bisa nos ta skohe pa Oranje. Ante ta bisa kon un hungadó di 24, 25 aña ainda tin e idea den su kabe ku e ta bai hunga pa Oranje, no ta bai. Dus einan bo ta saka bo konklushon ku pa bo logra Oranje bo mester ta bou di 24 aña. Sí, anto es. Yes, einan. Mi ta kere dis gradisí bosan, mi ta yaña tempu hopi kòrtiku. Mi ke bij deze sali invitá bosnan pa un siguiente seshon. Mi sa e kanal korekto awor aki ku Rilòf a splika mi ke mi lo bai hasi uso di e kanal korekto pa tin bosnan den nos programa. Mi ta kere pueblo boneriano tambe ke tende mas di bosnan. No solamente esei, pero pa nos bai papia siguiente ndambiana mas spesífiko over di El Salvador versus Bonaire. Ultimo palabra mi ta dun'é na head coach pa sinti ki nos era. Bon, un danki pa e invitashon, Ryan. Ya, mi ta kere den e next stap, mi ta kere pasobra 18 nos ta bai, ku ta djaluna, ke mi ta kere por ta pa otro siman, si bo bai e kanal korekto, ku ta e team manager, anto e team manager ku ta Ruge semper ta traha un afspraak pa nos, nos ta bini. So meskos bo ta bisa nos tin ku upgrade, bo tambe tin ku upgrade riba e parti nei. Si, bon. Thank you. Bon, danki mensen. Nos ta sigui mesora den nos programa. Nos tin e Bovobo ku ta eigenlijk e federashon di volleyball. Volleyball tambe a ranka sali den den fin di siman einan ku gran éksito. Nos por a mira riba Facebook tur kaminda potretnan i no solamente di esei, nos ta mira tambe mesora akinan tambe ku bo ta mira ku hungadornan ku ta tin hopi tempu sin a praktiká e deporte ku nan ta ta ekspresá nan gratitut ku awor aki volleyball t'ei bèk. Mi ta yama un bon tardi i bon bini. Mi ta kere nos ta kuminsá. Mi sa ta ken ke presentá su mes promé. Awor nan ta mustra riba otro game master. Esei ta wega di pase bala. Sí, presentashon. Mi nòmber ta Gisette Emer, anto mi ta presidente di Bovobo i mi ta visepresidente di Casova. Ok. Mi nòmber ta Luis Nicolaas, mi ta e koordinador di e kampeonato i tambe den development di Casova di Volleyball di Caribe. Master. Lokual ku pa ami ta sumamente importante, volleyball t'ei bèk. Despues di kuantu tempu nos por bisa nos tin atrobe kompetensia riba e nivel aki? Net mi tabata e remarká, so volley no a stòp nunka. Volley tabata achter de schermen, pero no tabata tin kompetensia. Nos a start e aña aki bèk, nos a bisa nos ta start ku tur, ku ke i tei. Esei ta e diferensia di e ultimo añanan. Anto, ultimo añanan nos a kompetí internashonal pa un par di verplichting ku nos tin komo federashon, ku federashon mester, e pais ku ta afiliá na e moederorganisatiesnan mester kompetí internashonalmente, pasobra si no bo no tin nada di desaroyo. Awor si ta sinku hende bo tin ta desaroyá, dies hende tin ta desaroyá, ku esunnan ku t'ei bo ta sali pasobra nan si ke i nan ta hasiendo tur lo máksimo pa nan por yega un kaminda. Anto e último añanan nos a bin ta hasi diferente kos, entre otro ku scouting, ku posibilidatnan pa scholarship, kompetensianan pa kualifikashon, pa ranking. Dus tur kos a sigui. Kampionato lokal si, awor aki numa nos a start ku ne bèk. Ta pa prome bia boso ta organisa e beach volley tambe como competencia acerca? No, nos a hasi e prome nos a hasi na 2019, prome cu nos a organisa e Norseca Beach Tour, un di e pianan di Esey tabata ta na. Na Delfins. Na Delfins, Si. aha. Anto despues di esey un cancha di beach na Boneiru ta tabata casi imposibel. No october esa e prome cancha a wordo a pone paso esun na na Delfins no tabata tin posibilidad mas door di nan uitbreiding, nan reguliere uitbreiding so nan tabata traha den fase. Anto e prome cancha di beach a wordo traha october ey. En awor ki nos por a start ku e competencianan pa beach tambe. Ok, con a bay cu e recepcion di e hungadornan di volley cu bosnan a ranca sali den e forma di competencia bek atrobe? El a bay, bo sa, bo no por splica e e e entusiasmo, e passie, e preparacionnan con nan tabata Plania, schrijf in, manera awor aki tin hopi hende ta bisa bo, si pero ainda mi por competi, ainda mi por schrijf in. Nos a sa cu un schema best wel tight, si bo wak e doorlooptijd, si awor aki bo inscribi mas hende, bo ta haci hopi, e competencia no ta bay caba pa juni. Anto of nos tin cu bay nachten of nos tin cu bay pone mas dia, locual cu awor aki pa e otro ekiponan ta bisa bo tin un schema. Por ta pa futuro ku e kantidat di aanmelding ku nos a haña ora aki, no ta bai ta un dia so. Sa ora ki nos a drai beach volleyball riba djabièrnè, anto zaal volleyball riba djasabra. Anto ora ku lo bo tin ku lokual ku nos tabata tin planiá, si bo dependé di e inschrijvingnan n'e momento ei, e lo a bai ta kuater dia pa siman. Pero nan tabata un tiki kouteloso, mi tin ku train tòg, mi ke hasi un kiko, mi ke mi ke prepará un tiki mas mion. Anto awor ku e kos a start, mi sa, dikon mi no a schrijf in? Dus e animo ta hopi haltu. Volleyball ta hopi fun. Splika bo splika Boneiru pa mi kon fun e por ta, Joe. Bon, den e parti di volleyball e ta fun den sistema e ta duna bo desaroyá bo mes mentalmente tambe, mental i tambe ta pone bo bai sera mas ku hende i vòli ta un kompetensia ku hopi hende no ta para ketu e ta un deporte ku ta si ta beach ta bo ta dos hende e no ta mas ke men ta abo ku bo pareha ei tin ku sòrt di kon bo ta kompetí kontra otronan kon bo ta hasi desaroyo di bo mes pero den sala bo ta seis. Bo tin ku pasa bala pa diferentenan. Pero den beach sala bo ta seis, si mi no ta era, tin kambio tambe. Den esun di beach no tin kambio. No tin kambio. Esun beach ta abo ku bo pareha. Ke mende no tin niun kambio. Pero den e manera. Si bo si bo keda sin bebe sufisiente awa djo to kramp dal bo ta di ta di sigun ariba dje. Korekto. I mi por bisa ku tin un den komienso mes di djabièrnè. Tin un mucha moen ku di su dede el a dal, el a fractura su dede. Mi ta bai si dje papia kuné, e ta dis pone tape, di no pone tape, mi ta sigui, mi no ta stop. I nan a nan a resulta ku nan a gana e wega tambe. Master. Anto esei ta e kos ku mi ta haña ku vòli ta awor ki a kuminsá bèk. Anto kiko ta e bunitesa bo ta wete hendenan den stadion. No ta futbòl so tin, no ta atletismo so tin. Bo ta hañando vòlibòl aki, anto djabièrnè wetando einan sinta riba e rants kaminda ku a tin e tribuna bieu. Einan ta sinta ta wak wega, esnan ku ta drenta bin paden. E ta hopi pa Boneiru na misa den un stadion ta promé bia i e ta hopi great pa wet esaki. Ami mes ta presensiá vários wega di vòli antes temporada ku ta tin kompetensia, kompetensia, kompetensia tras di otro pasobra bèrdat bèrdat vòli por ta mi ta bisa bo ku e ta mesun hòt ku futbòl pero e ta ta un di e deportenan mas hòt na Boneiru sigur sigur ke men mi ta kere ku e persepshon ei bosan ta organisando awor aki atrobe. Sí. Sí, esei ta sigur i lokual ku nos weta den sala si mi bisa bo Ryan Ku foi ora ku e apertura i despues e promé wega a kuminsá, mi a sinti algu positivo ku a drenta mi ku te hasta mi mes no ta sa mas ke mi. Mi mes a bira maestro di seremonia na e momento, mi mes ta bai nara wega despues, mi mes tabata bai mesa pasobra bo ta sinti e, nan bisa, e adrenalina ku ta den bo. Bo ke hasi e kosnan pa nan sika nos mion. Te na ultimo wega mes mi tabata coach. Enton bo sa komo coach tin ora ku bo weta ku e wega ta bai un tiki. Tur hende ta bisa mi, hey, ki bo tin hasi? Ma kita mi paña di coach subi tereno. Bai hunga. Bai hunga mi wega. Ma bo ta sa di Randy ben klar kinan to. Ta nara, despues e mes ta subi tereno, hunga pariba Peru, despues bole kita paña bek bin bin sera clausura. Solamente den avion so mi bo bula bai otro caminda cune. No, pero yo, esey ta demostra atrobe cu den tur deporte bo ta mira cu voluntario, pasobra laga nos bisa ta voluntario nos ta traha. Si. Bo tin mester di mas. Konta ku esaki, bo konta ku bosan direktiva, konta ku e parti ei bosan tin mester, bosan ta buskando mas hende, bosan ta buskando pone ami sa den, ami konosé organisashon di futbòl bon, bo ta traha ku komishon, pasobra bo tin direktiva, despues bo tin komishon di kap, bo tin komishon di esaki, bo tin manera ocho komishon na e bai direktiva. Kon ta bayendo ku esaki atrobe? Anto foral pa tur esnan ku ta bisa nan ke inskribí, hopi bia nos ta bisa great ku tin mas tim, pero mas tim ta nifiká mi mester di mas boluntario. Esei ta berdad, mi ta dis comenta riba e parti, mi ta laga Maria pa Gisette, e parti cu locual nos ta haciendo den e parti comision ta di arbitro y scorta. Nos ta bezig hoor ki mi ta bezig cu Corsou cu ta Royer pa bin duna un par di les moda cu hende paña smaak pa drenta e parti bek pa e parti arbitro y scorta. Den e añanan ku nos tabata ketu ku nos tabata representá, lèsnan a sigui, lèsnan di komo komishon. Nos mester hopi hende no ta para ketu ku nos no ta para sinta einanan sinta vòlg un lès di direktiva. Anto no di lès ku nos ta bisa ku ta kai di Boneiru, nos mester a pasa un un lès via di e madre Organisashon. Si nos no pas'é, bon nos no por a kai den e federashonnan ku ta e desaroyo ku ta kai bou di nos organisashon madre. Manera ami ta den e parti di Fòli, Desaroyo Fòli Karibe, Gisette pa mi a vòlg les, el a kai den e parti di visepresidente di Karibe i tambe development di beach volleyball. Master. Ke men di nos no ta sinta na Boneiru pa bisa pa aki so, pero nos ta buska modo di hala hendenan seka pa modo ku nan tambe por siña i drenta den e parti aki, pasobra nos no ta ei pa semper. Asina ta. Anto nos ta puru modo di trese, lant'é i pa wak kon ta bai, pasobra nos tambe tin ku hala atras pa e nos ta bisa e generashonnan nobo tuma tambe over. Anto, kon ta bayendo ku e voluntarionan ku nos tin aktual na Boneiru mes? Bosan ta, bo akinan ta un kaminda ku bo hasi apelashon souiso. Ja, e voluntarionan, tur voluntario ta bon bini. Basta bo tin, nos ta bisa, e disiplina, e pashon, e amor pa por yuda ku e desaroyonan. Paso, e trabou voluntario no ta fásil. Si bo no tin e kosnan ku mi a menshoná ei, e ta bira algu hopi ferfelu pa bo mes komo persona. Lokual ku nos tin awor aki ta hopi hende ku ta yegando serka ku ke siña algu nobo. Unu nan ke, nan ta bisa bo tambe, Mi kier traha ku mucha. Mi ta haña leuk pa mi por traha ku hóbennan di tal edat pa tal edat. Kiko nan lo ke hasi? Pero bo ta wak kiko un persona su ambishon ta, unda e ta sintié bon, anto eri bo ta lag'é desaroyá ei den. Entre otro coach, coach, entrenador, refri, scorers, tur eseinan na moda ku e hende por profilá den algu ku e ta skohe. No ku un hende yega bisa, ah si, bo sa mi ta laga bo bai coach, pero e no tin afinidad cu e parti ey. Pero por ta si e bay refri, ineens bo ta mira un otro un persona cu e ta bloei completo. Anto e ta hopi bunita pa wak. Esey bo ta wak riba tereno tambe awor aki. Nos tin e weganan comercial ta ta hungando awor aki y e weganan di federacion. Den weganan di comercial bo ta mira cierto hendenan ka bisa bo ta tin mucho homber bisa mi den siman, Ami cu Folly. No, ami ta bai haci nada cu Folly. Awor aki di, m'a haña un pasion nobo. M'a haña un soño nobo. No, mensen, mi tin cu bisa e tempo ta hopi cortico pasobra m'a keda cu asina tanto palabra den mi boca te patras einan cu anto hopi cos cu mi tin cu puntra pasobra nos un papia mes over di e resultadonan, m'a tende diferente categoria, bo tin comercial, Locual cu mi ta haci ta mi ta papia cu sowiso cu Erika pa nos invita boso un par un bia mas pa asina cu nos por bay un tiki mas detayes pasobra mi a tende fo'i hubenil te grandi cu mi tin hopi cos mi ta kere cu nos por duna e pueblo di Boneiru informacion riba dje y mi ke gradici boso tog pa bini y mi ta duna boso cortico dies secondo ultimo palabra por ta un invitacion pa bin grandi. Bon mi ta invita tur hende bin djabierne bin weta e weganan di beach cu ta cuminsa for di shetor. I pa djasabra nos ta den sala, mes ora, shetor biweta e bataya. nan di vòlei. Bon bon, esaki ta ta e programa Mi Deporte 94.7. Esaki ta ta un programa deportivo awe ku informashonnan kan kan asiniki tambe pa asiniki yega na nos oyentenan. Esaki ta tur, nos t'ei mañan atrobe den otro informashon i boletinnan deportivo ku Mi Deporte 94.7. Kore awa no te mañan Dios ke atrobe ku nan tin otro menu atrobe. Tur kuminda ta sali ku sea aros òf aros moro, batata fresku òf batata machiká sea ku spinasi den dje i bardura herebé òf salada bèrdè. Nada mas i nada ménos ku Omira's Catering kaminda e kuminda ta dushe. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete diesshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bendé bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfruta di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, Piap, manicure, pedicure, masashi facial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo cita na 717 77 77 y tambe na celular 785 77 77. Kunuku Alei, situá kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 77 38 45 òf 77 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 77 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki 4, blòki 6, blòki 8. Nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso, esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu, ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa, webunan di Wing ta dushi, pero mas ku klaro, si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, setenti'ocho. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki! Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper ba tende? Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seca Egon Manuel Na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidie, bra bra vrum vrum, bo ta cla. Pastechi cosna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi carco, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrum vrum, ba pidié. Bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti'ocho nobentinuebe. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrum vrum. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, solo pa tu sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Ora ta bai yega pa nos tur disiplina i ban p'e kambia awor. Klap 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 keda klap bo man hey pa nos ban alcansa. Disiplina te yabi pa drenta si e porta ta sera. Esaki ta un mensahe di Maduro en Curios Bank y Federacion di Futbol Boneriano. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta. ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars shete di mart, ta sinku di mart, como a bule bay lie, sinku di mart, awe ta djamars shete di djaweps. Nos en principio nos tabata tin programa cu Stinapa, mester mester a schuif te mañan, pasobra mañan nan tin un persconferencia awe, dus nos a pidi nos compañero Eddy Christian ke por join nos den programa pa nos ban trata un tema no usual cu nos ta usa. Awe no ta un tema den sentido di cualke cos politico of di di naturalesa, pero un tema cu kisas ta bay lanta discusion, pero te esey e tey. Eddy bon tardi, bon bini. Nochi bon tardi. Mi bisa bo delanta ta kiko ta, pero e cos e cos cu a hala mi atencion tabata ta mi a mira un stuk di Rudy Domacassé den Facebook, anto manera bo sa tin un Un diskushon oki andando ku tin un fondo pone disponibel pa Boneiru ku pueblo boneriano por bini, dus henter pueblo boneriano por tuma inisiativa ku ideanan pa kon tin ku gasta e sèn, na ki proyekto mester usa e sèn ku Hulanda a pone pa rekordá nos pasado di sklabitut. Osea diesnuebe di di december Rutte a pidi despensa, despues dje Rey a pidi despensa pero Rutte a bisa tin un coma, ke men zin no a caba, anto e e parti ta cu pidi despensa so no tabata basta, mester a pone cen, no pa ainda cu e di asunto di repara daño, esey ta e discusion, e discusion ta e historia ey con ta hacié bibu pa hendenan recorda pa no tap'é. E ta un parti di nos desaroyo, e ta un parti di nos historia, el a wòrdu tapá hopi den den nos buki skolnan rònt mundu, pero no por tap'é mas. Despues e laga nos mir'é, skuch'é, rekonos'é. Awor, e ta tin su konsekuensianan, anto a bisa nan a pone 100.000 euro, shen miyon, sorry, shen miyon, anto nan a parti'é den tres pida, 33 miyon pa Hulanda, 33 miyon pa Surnam i 33 miyon pa Antias, e seis islanan. Dus e seis islanan atrobe mester parti'é 33 den nan seis, Hulanda masha pichir di shei banda, dus ta sinku miyon nan tin den e promé fase. Tin mas sèn ta bin si, pero esei ta esun awor aki. Anto nan a saka un komunikado invitando pueblo di Boneiru, so tin un grupo ta traha, Ki pensamentu nan tin ku por traha, ki proyekto por traha pa rekordá e pasado ei na un manera, mi sa ku mi tin ku bis'é bon òf malu, pero un un manera positivo tambe por desi. Awor, basá riba esei, mi kier a kombersá ku bo. Rudy a bisa tambe den dje e problema ke tin hopi bia e kosnan ta den un grupito chikí anto nunka e ta plama bai den e pueblo boneriano. Anto e ora mi pregunta ta kiko kon nos tin ku rekonosé e boneriano su karakteristika? Miedo e tin, timido e ta, e ta gusta konfrontashon, kon kon nos mester mir'é? Nochi danki pa e invitacion di sigur riba e tema y e topico cu bo bisa manera bo ta bisa e lo bay trece hopi reaccionnan pero di mi parti mi ta kere loke nan bo ta bay trece dilanti e lo trece reaccionnan positivo e lo no trece nada negativo anto mi tin cu bisa tambe cu mi ta parti Di un grupo, mi no a pidi, nan a pidi mi, esun ku a hasi aki, anto kasualmente e loke ku ta bisi ta netamente loke ku awe mi ta tin un laga bisa mi a haña sierto informashonnan riba papel ku kosnan ei ku mi no mester a bai trese algu dilanti riba e papel kosnan ta bisa di e herensia, herensia di kiko di sklabitut, herensia di sklabitut. Bin bek riba e parti ku bo a pregunta mes ta. E boneriano, kon ami ta mir'el i kon den mi tempu ku mi a lanta komo mucha mi por bisa kon nos grandinan, mi papa i mi mama i tur hendenan mas grandi ku mi nan sigur sigur tabata. mir'é i tabata purba bib'é. Anto ami komo yu, komo hóben, tabata gusta opservá. Anto mi a mira hopi kos ku si bo bai pone si ami ta un hende ku ta no gusta skibi pero mi ta un hende ku fe chikitu nunka mi a pone nada riba papel ku kosnan e fásil. Tur loke ku mi ta papia, tur loke mi sa ta den mi mente. Mi ta gradisido ku mi tin e mente ei, nesun ka duna mi. Pero e boneriano ku ami lanta konosé komo mucha, esei ta tin hopi kosnan laga bisa di e loke ku nos ta yama awe ku tur e rekonosementunan ku duna di herensia di esklabitut. E boneriano di tantu e hòmber komo e muhé tabata trahadónan masha masha duru mes. Ke tiki ku nan ta tin, nan tabata produsí kosnan pa nan mes i ora nan forma un famia, nan tabata kuida nan famia tot en met. Bo bisa práktikamente sin nada, pero nan ta tin un fe grandi, nan tin un boluntat grandi i sobre todo un bon disiplina pa nan por sobrebibí i sobrebibí pa nan yunan tambe i pa e yunan haña un mihó futuro. Mi a lanta mira e parti di kunuku di e boneriano di tempu ei, hendenan ku ta traha masha masha duru mes, soda pa nan yunan, soda pa nan yunan. Mayoria parti di nos di e temporada ei a lanta hopi di nos, sin por bisa un gran mayoria, un nobenta por shento sigui, sigur ku a lanta bon siudadanonan, a studia bon. Gracia na e labornan cu e tiki cosnan cu nos grandinan por tabata tin, pero nan tin un boluntad, tin un fe grandi cu nan yunan no tin mester di pasa den loke cu nan a pasa, a lo menos cu nan por tin un bida mucho mas miho, locual cu nos tur ke awendia tambe, pero ta hopi dificil. Anto, e boneriano pa cuinsa, un palabra cu hopi no ta gusta tende, pero nan ta bisa ta berdad, pasobra si bo tin e cos ey, So esun ku ta bisa ku e palabra ei no ta eksistí, paso e mes ta laga su mes wòrdu humiliá. Anto esei no tabata ta parse sí ku e boneriano, pero e ta un hende ku e no tabata konfrontá, di palabra, fásil na hende, paso e no ta ke duna balor na e loke ku e hende ta bisa di dje ei, ku no ta bèrdat, e sa ku no ta bèrdat, e hende tambe sa bèrdat lag'é pa e mes buska pa su mes. Un palabra ku mi tata semper sa bisa mi, Mi yu, tempu ta e mihó maestro. Tempu lo bisa. Bo maba bo kabes, sigui padilanti ku E kosnan ku palabra bo usa ei, no maba bo kabes. E tabata un hende ku ta preokupá ku loke ta pasa den mundu? Mi tata? No, no. E pueblo komo komo E gran. pueblo e tempu ei? Sí. Ku loke ta pasa den mundu. Òf e tabata bo loke bo ta bisa preokupá mas pa su eksistensia, pa su sobrevivensia di dje i su famia. Si e tabata. E palabra. Dor bo bisa mi yu bo a bisa wor ei no maha. No, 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 no preokupá. No preokupá, si, no preokupá, si. No preokupá. No maha ku nan. Paso tempu, juist, paso tempu ta e mihó mas, tempu lo siña nos tur. I nos tur sa, sinta aki na Abu sa, Felix sa, nos tur sa ku tempu nos por kambia tampoco. Loke ku tin ku pasa ta pasa. Si e ta bon of ta mal ta depende kiko nos ta usa, kiko Eddie Cristian ta usa ta bon of kiko Eddie Cristian ta usa ku ta mal. Tin leinan, dia pa dia leinan ta bira mas hopi, pero leinan ta bira mas. Pero e ba keda riba e pida ku e bon ku no kero traha duro, pero e tabata paso. Bo a bisa e palabra tambe, e ta konfrontá. E ta tur hende ku ta konfrontá, buska problema. Entonces e ta biba pa su mes i pa su yu i su famia. Ta bes e puntra bo, e tabata isolá su mes for di problemanan den komunidat, problemanan den mundu? No. E ta mas su kabes ke. No, e tabata preokupá ku nan. Mesun kos ku mi tambe ta preokupá ku otro kos, pero e kos no ta afektá mi manera e ta afektá hopi hende. Ke men e sa si e ta na altura, e ta tene kuenta ku nele, anto e ta wak kon e ta nabegá pa e no hañ'é konfrontá ku e problemanan. So, hopi di e problemanan ei tabata wòrdu kreá pa nos komo ser humano. Sí, esei dikon mi ta mi ta kòrta awor, dis pa mi ta hala nan huntu. Mi ta kòrda Che Guevara ora el a sali for Cuba, el a bai Peru si ku mi, Peru, Bolivia. Bolivia. Anto e tabata den sek un hòmber ku ta kria karné ku kunu. Anto el a bisa e hòmber. El a introduci su mes cu e ta un homber revolucionario, e ta e cambia corupcion den den ciudad ali na na Bolivia, La Paz no, ta e stad, hopi corupcion, politiconan ladron, nan ta cuece e pueblo, anyway, un cantidad di cos el a bisa loke el a experiencia na Cuba. Anto e e buki ta bisa bo e homber ta bis'e, Mi no ta preocupa, mi ta mi cu mi mi cincuenta carnenan aki, basta mi por sigui, mi tin cuminda tur dia, kico nan ta haci na La Paz nan asunto. E e bo a comprende kico mi ke anto esei mi ke puntra bo, e e caracteristica ei e tabata domina no un hende so, e comunidad bolivariano tambe? Ta ta Mi pensa asina? e ta Ki ta pasa na Kòrsou sigur. òf ki ta pasa na Aruba? Sigur sigur. Sigur sigur e tabata ta. Bo a duna un bon splikashon di Che Guevara. Pasobra ta un laga Si. bisa un hende ku mi ta atmirá. Mi ta bisa un ídolo pero un hende ku mi a atmirá mashá paso hopi bia mi ta papia mi ta bisa na hende ta yama mi desa Che Guevara pa mi Si. pensamentu ku mi di dikon. Pasobra Che Guevara, dios un kòrtiku asina Si Che si Guevara nos bin bèk. Che Guevara ta un guerero. Anto Fidel tabata un revolucionario. Correcto, si. Cu ta dos cos cu parce otro, no den e palabra, pero nan parce otro ora cuminsa bay profundo den nan, pero nan ta completamente diferente. Un guerero ta lucha hunto cu e pueblo pa e pueblo haya e poder. Anto ora cu e haya e pueblo haya e poder e ta bisa, ok, ami ta bay busca otro frontera caminda cu mi tin cu lucha pa e mesun cos cu mi a lucha awor. Anto Fidel ta net contrario. Fidel a tuma e poder over. Anto ainana el a bai hasi e poder di dje, el a bai, el a bai hasi un kos pió ku esun awor a tin promé ku nan a muri bisa, pero tòg ku ta tin su parti bon i su parti malu den dje. Pero laga nos a riba Aruba. Anto e ora Mami nos ta a bai bin pa e karakterístika dje Sí, pueblo. Anto esei en bèrdat loke ku e ansiano a bisa Che Guevara, Esai tabata un di e karakterístikanan di e pueblo boneriano di e tempu. Sobre todo papia kuenta di kunuku, pero aparte di esai bo bisa piskeria ta un di e kosnan mas grandi si bo wak e bon. Pasobra dor di piskeria e kunukero ta haña un kuminda hopi saludabel. E ta tin su berduranan kosnan, ai nan ta Nan tin dos ta kome Nan huntu. dos tabata kome huntu, kompartí huntu. Pasobra esai tambe e boneriano tabata tin di e tempu nan ta kompartí. Anto e tempu ei tabata tin un kos masha bunita, niun hende tabata mishi ku kos di niun hende. I ta tin mester. Ami no a lanta den mi tempu te ku mi diesinku, dieseis aña i konosé ku tabata tin hende ku a hòrta kos di otro. Ku e un kabrito di ku di ku E kabritonan ta tin. Esei si ta tin. Esei ta eksistí. E ta eksistí, pero nan no tabata abusá. No bula den kaya hende ku e kos. No, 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 apsolutamente. Su kasnan ta keda habrí. Si. No? Kas ta keda habrí, porta habrí tur kos. Ami te ainda, ami ta drumi ku mi porta di kamba habrí, papia e duru na radio, na televishon, unda ku mi ke mi a papia. Sí. Pasobra mi sa ku niun hende No no por bin rete. purba, no bin purba tampoko. No, nan nan sa nan ta bin tampoko, No. paso ami sali di punto di bista ku mi ta trata pa no hasi niun hende daño, pasobra mi ke pa nan hasi mi daño, anto mi ta trata tambe Ku mi topa un hende ku mi sa ku ta un tipo hende so mi konosé mayoria parti di nan tur, nos ta bon amigu pasobra si mi por yud'é mi ta yud'é. Tin hende ta bisa no no yud'é no, ami ta bisa si bo ke yuda bo ta yuda pero ami ta den mi karakter ta. Dus pa bo mira bon e loke nan bo ta trese dilanti. Awor mi ta pone un link. Mi ke nos ta bai palanti bin patras. Dus na momento ku na den e temporada aki kualke hende boneriano lanta Nan a yam'é liderá e pueblo den kualkier ramo. Anto ku e pensa ku e ta haña e boneriano fásil bai mei kuné den su pensamentu, ta kibuká. I no ta pasobra e boneriano ta kobarde, pero e ta den su natural. Sí, e den su naturalesa. Den su natu, den su art, nan ta bisa na hulandes. Den su naturá, e ta un hende ku ta gusta konfrontashon. Di subi kaya bai pleita kontra no e e tempu bo bisa e tempu ta mihó maestro e kome lo drecha su mes si e mester drecha to Si e mester drecha. entonces si e no drecha ke asi sea esei ta un un E un karakteristika un di komparashon boneriano ya. e ta un komparashon hustu hustifiká Di e boneriano si aya e di pide riba e tempu. pidi no sin Si. mas kos di papia pero riba e pidi bo ta mira e ta e ta klòp. Ku Mi ta bira un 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 boneriano James bo bo sobrino ta lanta ku un idea di un kos pero e e e ta logra ku un grupo grandi ta mas mas sal su tras. Bo sa James mi por splika bo asina aki lo mi ta kontento ke lo ta skucha of su hende nan ta skucha anto pa nan bis'é pasobra mi a bis'é mi a bisa su mama ora ku ami tabata mete ku politika e tempu ya. Si. Mi a mira un talento grandi den James. Anto m'a papia ku James, mi di James tende ke ke bo ku kosan bo ta kuminsá pusha bo mes den e parti di politika. No, tio, no, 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 absoluto no. Ey ke lo yama y ke bisa, Eddie, no, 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 ami, no, no, mi ta bai. Anto e mama ta apoy'é tambe, pasobra e mama tambe ta tin su kosnan ku sierto partido politiko de tempo ei. Anto nan tambe ta tin, pasobra e partido politiko de tempo ei No, pero, pero no, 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 no bai den detaye. Ba, ba, e ta bai pa mi ku e grupo no ta forma fácil su tra. No, e no ta forma. E yama James, bo ta yama No, no, esei, Antonio tambe. Ta Door bai pa no. kuminsá ku mayoria parti di hendenan ku no ta kuti, nos tin potensial. Sí. I e ta un potensial. Sí. Pero ta te ora ku e kocha toch'e, te ora ku el a mira, el a kuminsá mira, el a inteligente tambe, el a mira Ku e koki no ta bai bon, anto el a kuinsa. Anto ai dor di su sistema ke ta tin tambe e kos no a logra hopi paso e ta falta e ami ta bisa e don di speech. E no tabata un speaker. E no tabata ta. Si, pero esei tur esei ta su kalidatnan di dje. Ta bai pa mi e idea plantea. Por ehempel un Fidel Castro ta baha cu 12 hende fey Sierra Maestra, e cubanonan ta join na caminda. Nan ta join. Ok. E ta Bo crece. ta hañ'e, por ehempel, den den na Corsou na 30 di mei e ta cuminsa chikito cu Papa Godet na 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 porta Nan ta join. Cinco, e ta bira grandi. Aki ta masha duro pa bo formula un, nos a haci un manifestacion cu tabata exitoso, pero e ta masha duro pa bo haña e hende comprende y bisa te nos ta ban. Nos ta ban pa un kos, nos tur. Nos tur. Esei ta, e ta hopi difícil. E ta hopi difícil. Mi ta kere den e tempu ya kabe ta difícil i den e tempu djabor ke ta mas difícil ainda. Pasobra bo no ta haña, pasobra e parti a keda un kaminda pero e ta, bo ta kòrda ku ami na radio ke mi a yama hopi bia kobarde ku kiko ku kos. Mi haña ño hende reakshoná riba mi koe. Entonces mi a splika nan kiko mi ke ben koberde. Ku ta un kobarde un sistema di pensamentu polítiko. Hende no ke mishi ke koi. E ta un parti kobarde e ta, pasobra no ta kosa. Pero en bèrdat e pueblo boneriano ta asina, anke ke el a bira moderno ku hopi konosementu, el a bira hopi difísil. Tin un parti ai sí ku ta grita, pero e momento, es kos ku ami a eksperimentá, bo tambe a eksperimentá, un e momento ègt toka nan na porta, nan ta primintí, pero te ainda. Nan tin, mi ta bisa miedo of ta kiko pa no, nan no ke presenta. Nan no ke sali dilanti pa hende bisa, ah, Eddy tambe ta tai, of ken ta tai o kiko. Normal mi ku bo mes nos a pasa un momento den kuen di manifestacionnan ku un biaha kora ora nos a yuda harma toko, nos a bisa no, nos si ta bai djaya bandanan paso laga nan bai hacié. No ku nos a kore pa nos responsabilidad, pero nos ta ke mira ku en berdad E ta No ta biba paso dera. ta no chuwelo, no ta paso ta Eddy, anto nos ta bai paso nan ta no ta nos tur ta defende otro. Ami ta bisa nos ta bai como un punta y lansa. Nos lider, nos tur ta lider. Sí. Den nos ora nos ta bai nos ta bai manera un tsunami. Anto e tsunami ai den nan ta tur ta lider. Anto esun mes cu ta nos ta scoge como lider, esai nos ta protege. Ok, awor bo ta den e grupo. E e boneriano loke pensa bek Den su pasado, anto e ke e ta dispuesto di rekonosé ku hopi kos ku e ta hasi awe por ta konsekuensia di su pasado. Bo sa, e ta na ta konsiente, pero pa e bai bèk, e ke, pero tin un kos ta strob'é. Anto e kos ku ta strob'é ta no e ta mete un parti di e kosnan ku nos ta trese dilanti aki. Kaminda bo ta bisa no ke ta kobarde, pero e ta insigur. Ami ta e ta insigur, epa, e koi ku mi bai e lo ta difisil ku mi bai, e lo ta difisil. Mi ta kere e nan ta hopi insigur. Nos ta hopi insigur i falta di konosementu. Pero lami duna un ehèmpel, si, pero lami duna un ehèmpel klásiko. E ta konsiente, por ehèmpel, ku e idioma di dje a wòrdu trapá pa strob'é den su desaroyo dunando un idioma di enseñansa ku no ta di dje. Esei ta bèrdat. Pero tòg e no ta dispuesto di kambi'é. E ta bisa tende, mi ta mi ta apoyá mi papiamentu pa e bira mi mi idioma di instrukshon. E ta keda. Nos ta bin riba dje. Nos ta bin. Oyente bo ta liña. Bon tardi. Bon tardi. Aki ta ku Popo. Popo. Achi bo sa Eddy, mi ta gosa e topico masha tanto mes. Anto mi ta mi ta bisa, mi ta bai papia di loke ami, Eric Delanoy alias Topo a experiencia durante momentonan cu mi tabata mas revolucionario ke men di kiko ku pasa ku mi mester reclama mi ta reclama, reclama na radio, papia. Ya te hasta skibi den korant, hasi tur eseinan. Anto despues di tempo a bai bo ta bira, m'a bira te hasta politico, despues m'a sali for politica, aña pasa mi ta riba lista atrobe. Loke ku bo ta experiencia e ta ferfelu pa bo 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 sigui biba kuné tin bia, pasobra bo ta wòrdu trapá di tur banda. Maske ku bo reklamá algu ku no ta basá riba polítika òf gobièrnu, semper e ta wòrdu metí ku polítika i bo grandinan, bo pasado ta keda pa hopi hende ketu bai. Visioso, ke men den e e sentido ku nan ta keda husga bo bo relashon ku tal hende i tal hende i tal hende, p'esei abo no. Anto ami komo un hende, mi ta kere boso tur ta kòrda kuantu mi sa papia na radio, m'a kuminsá sinti ku mi portanan a keda será pasobra mi tin un pasado polítiko òf mi Grandinan, sin ku mi mes ke tabata afiliá na sierto koló polítiko ku ta pone ku abo ku ta desendiente ta wòrdu trapá. Anto ami ta un hóben boneriano ku tabata ta un komersiante. Mi a buska tur manera pa mi krese bai dilanti na Boneiru. Mi a wòrdu kòrtá den mi negoshi polítikamente. Mi ta bai husga ni menshoná nòmber di yu hende, pero e tipo di kosnan ei ta duna hende miedu òf laga mi bisa bo ta trèk terug. Bo ta bira mas kouteloso. Ami a eksperensi'é, anto mi ta mi ta mi ta sinti ku den pueblo tin hopi hende. Ku no ke sali dilanti pasobra nan a bisa yo mester libra pa dis aki e politiconan ei kusa lastra mi na radio, dis aki e politiconan ei mi ta haña nada mas pa nan kita mi yu for e trabou, pa nan hasi kiko, pa nan hasi kiko. E mentalidat ei ta un mentalidat ku mester wòrdu kambiá. Ki dia i kon mi ta kere ku nos a riba e ransi awor aki ku nos tin politiconan nobo ku ta afiliando na tur partido na Boneiru ku ta bin ku otro mentalidat. Pasobra e mentalidat di antes ku politikonan ku tin basta aña den politika ta heredá, ta pone ku e pueblo aki ta keda ku miedu di e kos ku nos ta yama, awor mi ta usa e palabra, represaya. Esei ta e kos prinsipal ku tin na Boneiru aki, ku tur hende praktikamente tin miedu di dje. Anto ami ta konsehá tur hende, no tene miedu di nada, ekspresá bo bos pasobra bo ta liber, bo tin derecho. Anto mi ta ripará un otro kos mas, no hachi mi sa ku boso lo ta di akuerdo ku mi, pero mi ta tòchi e punto aki pa di promé bia, pasobra niun hende mi ntende tòchi niun be. Ripará, hopi di e hendenan ku tabata krítiko na radio no t'ei mas. Por ta ta nan destino ta asina, pero e kos ei tambe ta duna hopi hende miedu. Pasobra bo ta presentá bo mes komo un defendor, hende ku ta defendé pueblo, defendé derechi di e ser humano, despues di un par di aña, bo no ta riba e mundu aki. Anto tin hopi hende ku nos por kohe ehèmpel, pero mi ta bai menshoná nòmber, pero mi ke si pa boso dos ku ta mas grandi ku mi, mas eksperensia ku mi, por ta boso un kai ariba, ami ku ta mas hóben sí ta mir'é. Quizás Anto, ta bon un aña bia nos, pasá mi nos tambe pasa den un analisá, verdad? trayektorio Sí, sí, pa no. na mi mas miedu ainda, so mi tambe ta malu. No, kisas nos por analisá esei un bia tambe riba, riba, riba e mérito dje persona mes tambe. Laga nos bin bek. Korekto. Mi ta gradisido. Bon, El, el, sè, el a danki. mishi ku e tema polítiko. Ami tabata eigenlijk riba e tema un tiki mas ke ta, e, e tin, e tin koló polítiko. Sí, e tin koló. E ta mas e kultura dje pueblo. Nos tin oyente? Oké, oyente bo ta liña. Ah, bon tardi. Dal bai. No, bo sa kiko ta e problema ta na Boneiru, Norwin, bosonan tur, oyentenan tur, boneianan tur, tur hende ku ta skucha na e programa aki, e programa, bo sa kiko ta e problema ta? Ami ta eksperensiá kon ei kasi tur ora. Wak, e kos ta simplemente ora bo ta un hende kritiko, bo ta kritiká sierto kosnan ku ta bai robes, Sea bo ta critica Hulanda, politica, situacionnan cu no ta bon na Boneiru. Tin hende na Boneiru ta bay bisa e macama cu ta contra di dje. Mi no sa pakico. E macama ta bin puntra mi tal tal cos, tal tal hende bisa mi kico. Anto, anto, anto e combati su tata politico. Ja, pero mi, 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 boy, prome ku mi bai riba e tema politiko, mi ke tòg un pida otro ku, mi ta bin riba e tema politiko, pero mi ke bai riba un tema ku sigur mi ta mas haltu. ku politica pa mi saka afó de dikon e Boneriano ta pensa asina. Pues esei nos por kontes. Su politico ta hopi hopi fácil pa bo analisá. Tin represaya, tin poder, tin sèn etcetera. Pero mi ta Sí, bak sí, ku pero esun la, la, idioma sin koló polítiko. Wa, So no, ora di no papia di we, papiamentu mi no ta papia di bèrdè, püs ni blou. Ta sí, idioma pero di e wa, pueblo. Ora mi ta wa, papia sí, di e pero ya no, dansa, e baile di e pueblo, mi ta papia ku ta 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 demokrata, sakeri, sí, ta no, no, e pero dansa, e tende, kultura. Bo, pero mi ta tende, laga nos sí, te tin laga nos boneriano tende tambe ta bai tende bo ta papia, bo ta ta bai haña mas bisa, mihó direkshon pa bo diskutí riba e pida ei. Danki. Sí, tende tin ki sera. Dus mi ta kuendo e elementonan ku tin di haber ku e pueblo komo tal. No e elemento ku tin pasobra ami ta mi ta mi ta rèks òf mi ta mi ta stima hulandes, no. Un idioma ku ta di dje. E pa kolmo te mes a trah'é. Pasobra el a sinti pa el a sobrebibí, e mester a traha un idioma, pasobra tur hende ta biba huntu, el a hasi. E idioma el a nanse den dje, el a biba kuné den barika di su mama, e ta yora den dje, e ta hari den dje, e ta kanta den dje, e ta trese poesia den dje, pero tòg e no ta pasa e barera pa e dun'é e balor di tal forma ku e ta bisa tende mi papiamentu riba tur otro. Anto ora Mi papiamentu riba tur otro ta kla, tur otro mi ta siña ku mesun fasilidat. Esei ta un di e elementonan ku mi yama. Esei ta un di e ekspreshonnan fundamental di e pueblo aki ku ta mar'é ku e ta boneriano, ku nos ta papia papiamentu. Ainda mi papia di e kos ta ekspreshonnan kultural ku no un ta bati bali baria etsetera. Mi ta papia ku esun mas fundamental, nos idioma. Si mi bisa un hende awoki. Si idioma papiamentu ta e idioma di mas mihó pa su yu siña, e ta bisa, e ta drei bisa mi, mi ta kontra di su yu, mi no ke pa su yu bai dilanti. Ora mi puntra, dikon? Pasobra e ta bisa bo, ta unda mi ta yega ku papiamentu? Despues Klein Bonaire mi no bai nunka mina mas. Mi siendo ku ta esei ta e diskushon. Pasobra mi tambe ke pa yega te na Hapon si e ke, si e ke siña Hapon. Pero mi ta splik'é ku ta papiamentu ta e idioma den kual e tin ku siña su tur kos. Anto djei bai siña otro kosnan. Kiko dikon? Wak, e tema papiamentu ta hopi grei. Ta loke mi stima, loke Pasobra abo haya miedu di papiamentu den e sentido, No, no na abo mi komo Eddy, pero abo mi ta defende abo pueblo, si, pasobra mi papiamentu na skol, e frou ta bisa mi, mi di mas papiamentu. No, awor ta esei mi ke yega na ne. Kaminda ku e prohibishon i e menospresio di mi idioma i di mi komo hende, pasobra bo menospresiá mi idioma, ta ami pa direktamente ba hùrt. Ta meskos despues ora sa nos bandera, ku bo kosa mi bandera, ta ami ba hùrt. Mi konstitushon ta bo, ta ami ba hùrt. Anto mi ta splika e parti di kosa so bo bisa ami a, No, bo ta ami ta bayendo tin bon. mi. Dikon na e prohibishon? Ki, ki ke pasa? Sí, ami, Esei ami ta tin miedu di ora ku No, nan no a abo. prohibí mi nan a dami mas kurashi. Sí, no papia di abo. Please, lubida abo rato. Mi ta papia Sí. e pueblo. Dikon e pueblo no a lanta bisa tene, frater, seur, no rabia ku mi. Sí. Pero mi idioma ta mi idioma, bo ta kita efe mi. Ami ta bisa bon, laga mi kohe hende, ami a hasié, mi ta un di esunnan ku a hasié, anto mi a logra siña tur loke ku ta tin pa siña. Ok. Sin e enseñansa en su dado momento, dor di e ultimo cosa ku nan a bisa mi, ora ku mi mester a bai sierto hoger bou, nan a kita mi for e kaminda ku mi ta tin gana di bai, manda mi otro un kaminda, ku ta bon tambe si, pero mi no ta ke bai nan, anto e lema ku nan a duna mi ku neta, mi ta bin di famia pober, piskadó, anto ku mi mester bai siña traha, ta bunita, pero Pero esei ta un hende nan a ataká, pero e kos ku nan a hasi ku bei, El, e Na, tabata, si ku mayoria ka Sí, tume. mi sa, e tabata un maneho. Sí. E tabata un beleid. Abo di kon, E di. tabata un manera di pensa di e gobernante dje tempu ei, di Sí. e outoridatnan dje tempu. Anto mi ta bin bek na e pueblo. E pueblo no a rebeldiá kontra dje. Meskos ku e rebeldiá ku ora ku e tin ku toka su barí skondí. Pasobra pastor ta tin miedu ku e ta, den e barí e ta. E tin miedu di pastor. No, no, e pastor ta tin miedu ku den e barí nan ta bira Si, ku rebelde. nan ta bira rebelde, si. Oké, entonces e tin miedu di e pastor ta manda polis. Dus e punto ku mi ta, kiko ta stroba e pueblo di loke ta di dje, e ta laga nan kit'é fe dje òf laga nan prohibié. E pidi mi ke purba haña sa un kontesta riba dje. Mi ta spera ku bo ta Bo ke, komprendé. si, si mi ta komprendé. Bo ke men ku dikon e ta permití pa e kos sosodé. Si, e ta bai Abo. bèk te den su kultura di, di, Si, di ami ta katibu. kere, ami ta kere e ta sintá den e parti di ora ku nan a, e proménan ku a wòrdu esklavisá i esunnan ku a sigui despues, el a keda den, no den e koló. El a keda den e genionan di nan. El a keda den nan, anto esai ta manifestá den sanger. Anto esai ta trese un rabia i e ta trese sierto momento un par di kaminda ku nan tabata tin miedu, nan tabata tímido pa nan no wòrdu matá. Anto ainana ami, na mi konsepto, no, esaki ta mi konsepto, kaminda ku Hulanda ora ku el a mira ku e, pasobra e ta sa kendenan ei, Ta crece, e sa cu nan lo bira miyon cune. No? Anto pa e domina atrobe pasobra e ta tin e gara mas como ke ta tin como catibo, cu nan ta obheto, nan tabata hende. Anto e ta bisa no, e tin bay busca un manera. Anto na mi concepto atrobe shona, na mi concepto, religion romano catolico a un rol masha grandi den e cos ey. Caminda cu nan a bini cu un sistema maneho di enseñansa na scolnan cu nan tabata doctrina e hendenan sigur di e tres islan sigur aki na Boneiru pasobra mi a pasa mi a mir'é den mi ruman mi pasa cu mi rumannan mas grandi cu mi y nan a purba hacié cu mi pero ami si no a tum'el a na cas nan tabata yama mi rebelde pasobra ami no tabata acepta e tipo di cosnan ei bo a comprende anto basa di esai nan a yuda ami personalmente desorea E loke ku mi ta ku mi ta sinta aki na midi mia di niun hende. Mi stima tur hende, mi ta respetá tur hende i niun hende no por hasi mi nèt nèt nada. Paso kiko bo a laga mi pensa nan? Mi a mira un un dicho di Paul Freire, el a bisa, Mi tin miedu dje pober paso e ta pober. Mi tin miedu dje pober ora e bira sabí. No paso e no tin sèn, mi tin miedu dje di ora. Si e tin sèn, ora e bira sabí si mi tin miedu dje. Awor. Ta p'esei mi ta purba bai bek pa mi konektá katibu, claro p'esei nos nos a konektá. E ta e ta un restant, e ta un over, de holandes un overblijfsel di e tempu di katibu pasobra fe dje bo a bin awor ke ku e represaya òf ta bo a usa e palabra un hende a usa e palabra un hende a usa e palabra ah ta topo topo a usa e palabra represaya dus ku e politiko outoridat sa ku e hòmber tin miedu tambe ta kuminsá menas'é. Si bo bo vota pa mi, mi ta kita bo yu federbou. Si bo vota pa mi, si bo ta kritiko, mi ta bo ta bo ta bo ta bo yu daña beurs. Dus e tambe sa, e politiko e tambe sa dip den su mente, den su psihologia, e sa ke pueblo ei te koye di mi P'e dominé. P'e dominé. Tòg? Ta p'esei e ta dominé. Dus e pregunta grandi ta keda riba mesa. Ta esei ta e nos por nos por aclara e timidez, e no confrontacion, e ser humilde, e tabata un real di e pueblo of e tabata tapa un cos cu ta mas profundo den su subconscious? Ami ta kere ta un cos mas profundo cu ta tapa. Anto pa bin bek pa mi caba e pida cu mi ta bisa di e parti di E doktrina, pasobra nan a skohe un sistema di enseñansa ku nan tabata doktriná bo pa bo bai, pa bo siña te kaminda ku bo tin pa kana, te trabou ku e koki ku bo siña pa bo traha, anto bo no por hasi nada. Anto semper bo ta keda a merced di esunnan ku ke dominá òf ka dominá bo un tempu. Anto e ora bo ta haña, manera toba bisa, bo ta haña meimei di nos si ta lanta sierto hende ku ta rebeldiá kontra ku e pasobra nos sa ku no ta bèrdat. Nos na Eddie Christian e por a yama hende kobarde, pero Eddie Christian ta kobarde, e sa ku ñu hende ta kobarde. Pero kiko mi ke men ku e kobarde? Pa bo sinti bo mes anto pa bo bai buska dikon Eddie ta bisa nos ta kobarde, dikon Eddie ta bisa tambe ta kobarde. Bai buska anto bo ta haña sa ku abo tin miedu di bo mes, bo tin bèrgwensa paso. Si bo wak hoy en dia loke to pa pensa bo tambe ta sinti lente boy si mi mi hasi koke mi yunta haña trabou mi yunta haña skol pero mi a mira tur e kon ei pasa ku mi anto mi bisa no por mi bisa no por mi ta sinti mi e momento ei mi ta sinti mi ta sa ku mi ta tin e don di speech no mi ta sa pero ora ku mi a hañ'e ora mi a sinti ku mi por papia mi a sinti ku mi por papia mi a kuminsa papia mi a kuminsa reklama no awe. Fe mi hubentud mi cuminsa reclama e cosnan aki y mas que mi a pasa den tur niun no a haci mi daño. Ami den mi bida, mi homber ki sinta aki now te bay 73 aña aki, nunca den mi bida mi a sinti mi discrimina. Nunca. Mi por tampoco. Si, pero si ta Eddie atrobe, pero e colectividad. E colectividad. Sorry mi ta buena purba. No. Pasobra Eddie ta sobrevivi, Nochi ta sobrevivi. Pero nochi cu Eddie so ta biba na Bonaire. Nos tin 9000 Bonaireano ta biba. Ku ta pasa den mesun kos ku bo. Abo ta lòs sali e ocho, mi ta mi ta dis un teoria No, e ta bon, e ta no. Un ta bon. un ta mi ta mene zuiver asina, pero si ta nos dos so a sali fe dje, tin 8998 ku no a sali. Kon kon nos ta hasi ku nan? Paso nan no wak. Bo tin Mi a bai menshoná, laga? bo ta kòrda dia mi a menshoná un palabra? Wak, si e hende personalmente den su diep kon den su konsenshi, si aya den E no ke kambia, e no ta e mira un lus pero e ke sigui e lus anke ke sa ke lus ei ta bèrdat. E no ta sigui e, e no ke. E ta difísil. Nos ta proba tur manera awor ki nochi pa e hende sali bai dilanti. Mira kuantu ko. Bo por yama bo na programa Jonathan, bo a habri e bèk si. Mira ke bo ta haña hendenan laga bisa ku tin gana pero. Tin un kos ta stroba nan, paso e kos ku ta stroba nan ta loke ku nos ta papiando riba dje, ki nan mester tuma e kurashi di nan mes. Un hende no por siña bo sali pa bo mes, e por mustra bo, pero ta abo tin tuma e desishon. Oyente bo ta na liña. No así mi te. Jonathan, papia bo. No así e problema sin ta ku nan a lanta nos den un sistema di obedensia. Nan a lanta nos den un sistema di obedensia, punto. Un por ehempel, un di e kosnan ku un turista gusta mas tantu di nos kultura por ta ta nos kabritu kustubá kushiná riba konfó. Kua ofishi tin di karbon komo ofishi? Na kua skol nan siña bo ofishi di karbon? No tin. No tin. Awor dikon? Ta di traspaso nos a hei, traspaso di grandi pa chikí. Korekto. O kiko a pasa? Nan a siña bo un kultura di obedensia. Kultura di obedensia signifiká, apesar ku mi mama i mi tata ta fout, mi tin ku obedesé, punto. Mi no tin mag di bisa nan ku nan ta fout. Ya. Anto, e kos ei, e ta bai pa generashon pa generashon. Oké. Awor, pa abo kibr'é òf pa abo lanta un kultura, bo tin ku bai ta Kibrando koki den un un sistema di amor. Awor dikon? Pasobra si abo tambe bai bisa e yu ku abo ke bai siña ku e gei ku bo tambe tin un nia pa pensa otro, ku respet bo ta bai ta lantando e mesun konfrontashon bek. Ta bai ser bo tin ku bai ta lantando e hoben ku e por da di skohe dirigiendo su balor ken e ta den su pais. Anto si bo no haña e koi e ta buska pa ken e ta na China. Na Merka. Pero e no por adaptá na Boneiru pasobra aki nan tin solamente 25 milen ta biba. Pero kaminda e ke adaptá ya tin 60 mion, un mion. No comprende bo. Anto einan e problema ta sinta. Bo ke ben p'esei bo por splika ku un boneriano òf kualke nos ku a sali di katibu ora nos sali for nos pais nos ta ekselá mas tantu ku nos keda riba nos pais? Por ehèmpel, dikon? Pasobra einan bo tin mas ki skohe. Ya, ma Aki nan bo tin mas ki, yes, aki nan bo no tin mas ki skohe. Aki bo debe obedesé. Ok. Comprende? Ta bes mi mi bisa wensa anochi, ora mi ta repetí bai lesa e buki. Sí, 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 eso di mi mina, sí, pa duda. Sí, anto, anto e ora bo ta bo ta kuminsá komprendé na unda nos ta. Ke e e asuntu no ta a base ken ta nos pasado, ta a base kon nos edukashon ta awor. Ok. Anto nos edukashon, nos edukashon mester ta mester ta kambiando Si e kos ku ami ta usa e matera primia aki, bo ta bo ta por ehempel ku ta karbon, si e ta matera primia, oke, kon e no ta bira un negoshi, un un ofishi di siñansa na mi pueblo? Si, pero e kos ei ta di esklabo, e shon, e por ta di esklabo, pero e negoshi ku ta wòrdu bendé na tur supermerkado, ku na na lugarnan grandi di konstrukshon den playa awor aki, ta un kos di karbon. Abo si tin un keda bende na diesinku dòler, ta kosta na nèchi. E mesun kos ku e piskadó. E piskadó ora e importá un piská, e piská e kosta 20 dòler. Na bende bo na gram, e e bende e piská ora e bende na kilo, 12 dòler kilo, e ta karu. Pero bo ta kompra mesun un, por ehèmpel, Un steak ku ta kosta 40 dòler, pero nan bende na gram pa kosta 7 dòler. Ey, mi a kumpra un gra, un karni barata. No, bo no kumpra un karni barata. Ok. Bo a kumpra karni karu karu. Ke men, si mi purba di analisá i konkluí di den bo kombersashon bo a duna algun ehèmpel, e úniko forma pa lòs for di e e e e e kos bieu ei, òf bieu, òf e kos ku nos ta pegá di dje, ta re inventá nos edukashon. Punto. No tin otro kambio. No tin. Anto si ta, anto, anto es ta bai asina mas leu ku nos a, mi ta bai, awor ki tur mi ta bai rabia ku mi mes. E koke ta bai asina mas leu ku asta e edukashon robes ei a drenta un di e fiesta mas grandi na Boneiru ku ta Dia di Rincon. E asina leu e bai. Pasobra e e kos ta bai ku mi ke sinti dushi. Mi, mi, mi no ke para pa e prinsipio ku unda mi ke bai pa ken mi ta. Ja. Anto esei ta un kos hopi kruel. No kaptaba. Bon, danki. Danki un hoben ku ta e ta analisá. El a manda un buki, el a manda un buki ku mi tin ku lesa Mimina, ken ta Mimina ta un buki di un katibu. Pero loke eigenlijk e ta bisa ta ku atraves di añas nos en bes di nos kibra ku e pasado, den e sentido no ki nos ta perpetu'é. Asta nos ta perfekshon'é keriendo ku ta esei ta e mihó. Oyente bo ta lia. Nochi Eddy. Dal bai. E ta un programa hopi bon, pero no lubida cu mundo ta cambiando. E mundo ta cambiando y nos ta haña un otro generacion. E generacion cu ta biniendo awor aki e mester di educacion. Pastor Basico e no haña educacion Tin un problema hopi hopi serio. No tin. Ami ta bisa aki na Antia no tin. Hopi mucha hombernan yong, mucha muhernan yong ta cana nan tin un trabou pa nan haci. E muchanan aki ta preocupa. E mucha kos serio nan ta preocupa. Pero Ibi, e e programa ke purba mira e konekshon entre nos pasado i nos komportashon awoki. Dikon, bo tin ku purba saka afó dikon e mucha ta komport'é awor aki asina ei, ku si e tin di haber ku nos pasado. Pasobra si no si no si no nos ta keda den mesun sirkulo pasobra e generashon despues dje tambe ta otro manera e ta bin. Nos loke ora Jonathan Jonathan a bis'é hopi bon nos ta selebrá dia e Rincon pasobra nos ta pasa dushi pero no e no e tur hende a stoi para pensa pakiko e dia di Rincon ta kiko ta tabata su meta. Anto si bo no sa bo meta den bida bo ta hasi kiko ta. Bo a komprendé? Sí, ami ta komprendé. E dia di Rincon, kòrda bo no lubidá ku un dia pa uni hende huntu. Sí, sí, abo sa, pero no tur hende sa. Union, no, ai no, chi, kòrda bon kuantu aña kaba tin. Sí, pero, pero, pero ta mester Jonathan ku a yama ora e ta mucha hopi di Rincon. E ta bisa bo, e ta bin Rincon pasobra ta dia pasa dushi. Tur e kos ku el a kuminsá kuné pa saka e e rais dje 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 pueblo su kultura, su forma di biba, su forma di traha, su forma di drumi, su forma di bisti, tur e pidanan ei a a a hawa, el a bira pasa dushi anto komersio. Si lo goshi esei el a bira. No, no, pero mi ta papia nochi di un edukashon. Awor ta mesun kos, si edukashon no tin un meta, bo ta siña kiko ta. Un ta un ta mi ta bisa, ta Eddie ta bisa. Ta kue di Eddie ta bisa, asina bida ta. Si bo no, por ehempel, si nos no kue nos disiplina bek di antes, anto bo bo ta haña ku den skol ta siña kosnan ku seka nos nunka tabata normal. Anto pa nan ta hasié pa nos normal. Anto bisa abo ku pensa otro ku abo ta chapo. Pasobra ta bisa abo te ta asina mundu ta awo. Si e ta asina, abo a wòrdu lantá dor di bo mama òf di bo wela. Anto e e balornan ei di nos mes nos ta hala na un banda. Esei ta e problema ku nos ta diskutiendo. Nos ta puntrando dikon? Dikon nos no ta lanta bisa ora bo bini ku un kos malu riba mi bisa no, mi no kere. Komo pueblo no, no komo Eddy ku Nochi ku Ibi so, komo pueblo. Bo no ta kita mi papiamentu fe mi, ta mi papiamentu. Pero un hende tin su libertad. Bon, ya, no, e diskushon a kaba. Así, bo tin bo libertad pa bo por disidí. Anto kiko ta pasa ku tin instansianan pa yuda bo. No, diskushon a kaba yori. Pasobra bo no ta komprendé ku, bo ta komprendé ku bo komo pueblo bo no ta lantando un resistensia kontra kultura ku ta tumba bo. Yori bo a lag'é riba libertad di hende, enton resi bèrdat nos no ta keda kla. E diskushon su su profundidat ta pèrdè. Oyente bo ta liña. Hallo? Ya, dal bai. Bon tardi. Bon tardi. Nochi tur kos ta lanta ku edukashon ku bo haña na kas di bo mayornan. Korekto. Si bo mayornan ta hendenan luchadó, nan ta breng esei over riba abo komo yu. Si. Si nan a pasa den inhustisia i a vense. E inhustisia ei, abo komo yu ta lanta mira e sodó di frenta ei, anto bo ta wak e inhustisia, bo ta bisa komo yu, ami hamas mi lo permití e doló ku mi tata mester a pasa den dje òf mi mama mester a pasa den dje. Dus, lokual ku e problema di e generashon aki tin ta ku e edukashon di e mayornan di ántes no ta manera ántes mas. Anto Pero eu rei einan tin un e cos, problema. tin un cosa bai robes su caminso. Jonathan ta bisa. Exactamente. Jonathan ta Awendia bisa. wak den bario anochi. Sí, pero Jonathan ta Antes. bisa. Scucha aki Jonathan a Antes. bisa. El a Aha. bisa cu tur hende ta come car, un cabrito riba carbon. Sí. Na scol nos ta hacia nos fishi di carbon, di traha carbon. Pero No. tur pacus cu bo drenta den playa ta bende Tin carbon. saki carbon. Pero no carbon di nos. Ta nifica cu nos enseñansa no a creando e mucha cu bo ta bisa ey luchador. E ta cre, e ta creando un, un mucha cu ta kere cu ta comunidad mester sòru p'e. Anto einan tambe nos politiconan tambe tin un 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 gran parti den e fayo aki pasobra nan tambe tin un deber di educa nan pueblo kico por y kico no nochi. Ja. Na momento cu bo keda tene un pueblo bobo y no informa nan manera awor aki bo ta Bo ta volge, nan ta informá bo, siña bo sierto kosnan ku anto e pueblo ta keda keda bobo sin sa kon e por yuda su kurpa pa e tambe por bai dilanti. Korekto. No a komprendé? Pero Duidelijk. e e koi mester sali for di bo edukashon na kas, so si bo no tin e fighting spirit ei nochi, Nos a keda den e mentalidat asina me bon. Anto pa mi, mi tata ku mi mama a siña mi, asina me no ta bon. Bo por mas, anto bai p'e, anto traha ku su doi di frenta, bo ta yega. Anto nos ta puro puro un bon voorbeeld ku te di djawe nos tin traha. Ja. Ma da, mi ta, ma, ma kapta bo si Ma kapta. Ta pensé, ta pensé mi ta puntra Eddie Petrobe, si mi con, paso si bo, si mi con, conoce bo, bo con, cuminsamentu di bo programa, cu bo bisa e pueblo tabata un pueblo trahadó, cu disciplina, cu no tabata bay tras di redu, na mi amestina, cu no tabata bay tras di ribirishi, tabata bisa laga tur cos den man di tempo. Unda e Unda e kalidatnan a keda? Unda nan a bai pèrdí? Ken a stroba nan di sigui? Mi ta kere, mi ta kere basá riba e sistema ku e leinan ku ta tin e tempu so pa mane ku e pastó, ku tambú, ku nai a kos. Anto e kos ei el a ainan el a kuminsá kaba na haba, haba, haba bai. Anto e no sigui pasa bai hopi mayornan no ta ta duna si, pero e bionan bayendo den un forma moderno. Nos ta bisa ku ta bon adelanto bo mester siña i pa bira mion, pero nan a luida nèt e parti esensial di nan kultura, di nan forma di sobrebibí ku tur e kosnan. Pasobra si nan a keda i sigui i pone kos nobo nan huntu ku e prinsipionan ku nan tin, su prinsipio no ta kambia. Anto e ora hoy en dia mi ta bisa e lugá aki sigur sosialmente i laga bisa disiplinariamente ta haltu i fuerte. Oyente bo ta lia. Bon tardi, un felis merdia. Ah, bo tene ki problema tu kobo, bo manda bo telefon pa mi, a yama bo henter mi ainda we. Ah, bon, Por ok. mi yama bo riba koro bes, bisa. Se por ta, ok, un ta problema. Dal bai. Eh, Eddie, bon tardi tambe. Dans. Eh, mi ke duna mi kontribushon. Dal bai. Eh, mi ta kere ku en bèrdat nos ta den un generashon nobo, pero juist paso nos den e generashon nobo ei, Nos mester percura pa nos no laga e loke nos tin como esencia. Esey nos tur mi ta kere ta ta eens cune y nos mester bay uni pa crea un consenso den nos comunidad. Mi tin hopi biaha ta lagando atras nochi e mensahe cu Lydia Emerencia a traha un rapport ku mi ta haña nos mester para ketu na e rapòrt komo gobièrnu, komo departamento, nos fo'i komunidat, pasobra e rapòrt ei ta e esensia pa nos kuminsá, kuminsá, mi ta ripití, kuminsá komprondé dikon nos ta komportá, dikon nos sistema ta asina. i kiko nos tin ku bai kambia na nos sistema di edukashon ku definitivamente nos mester adapt'é na nos region. Ami ta kere, mi ta bolbe ripití pa ti tantísimo bia nochi, e rapòrt. di Lydia Emerencia ta un bon comienso. Y mi ke bisa tambe cu danki na bo cu e comunidad a bira mas mondig, a bira mas dirigi riba su preocupacionnan. Y tambe mi tin cu bisa un otro succes cu nos ta tin cu a tuma dies aña, por ta a tuma mucho mas aña, pero papiamento a haña su lugar. Entonces e mes un ehempel di papiamento mi ke tuma pa nos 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 estudio antropologico, nos estudio di compronde ken ta e Boneriano. Un feliz merdia. Ja. Danki. Mi ta kere rapport di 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 lider ta berdad. Awor e punto ta den rapport di lider, lider a trae rapport ei riba instrukshon di gobièrnu. Mi ta kere ku ta e momento pa e bini bèk den Eilandstraat i nan diskutié pa bira un tema di diskushon nashonal ofisial ku esei ta e guideline, e guia, e liña ku gobièrnu ke hiba. No e gobièrnu ki so, gobièrnunan ke men ku ta esaki nos ta bai hiba riba dje. Dus, dus mi ta haña ku Hansi Truls tin shen rason. Hans tin rason, dus mi tin problema ku esei. Nos tin oyente na liña? No, oke. Dus, nos tin oyente na liña? Oyente ku ta na liña? No, si, ta mi mes atrobe. Dai, Jonathan. No, chubal, mi ta bolbe mustra un otro voorbeeld mas clásico. Nos a lanta den un famia of nos a bin for un cultura di catibu. Pero kiko a pasa ta cu nan a hunga cu nos mente. Tin catibu di veld, tin catibu di cas. Cua ta e verschil? No tin verschil. Bo ta papia catibu, catibu. Hisa bo stem un tiki. Ok, tin catibu di cas, tin catibu di. Catibu di cunucu, catibu di cas, si. Korekto. Si. Kua ta e verschil? No tin verschil. No. Den, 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 segun mi solamente ami tabata mira den idioma, den uso di palabranan, bo ta mira katibunan di kas ta usa mas palabranan holandisá, anto katibunan di kunuku ta usa mas palabranan portugues, No, e spañol, palabra gueni. katibu ta ku bo no tin libertat. Bo no kiko ta su tak. E no tin libertat, bo ta katibu. Anto den e mesun esena ei bo ta haña e katibu medisinal. Sí. Bo ta zòrg pa pa shon no bira malu. Sí. Ban kome pa nos kana yega pa nos yega. E mesun katibu ei no tabata duna e medisina ei pa e katibu di sèl bira bon pa sigui traha. No. Awor dikon? Pasobra e ta haña opdracht ku ami tin prioridat. Esei ta pasando ku e boneriano awe. Comprende? Ke men di, pa bo comprende di unda e fuente doloroso ta bin. Pero nos no ke mishi ku e fuente doloroso, nos ta keda kon na haltu ki ami ta, ay, ami a liber, mi a liber. Shon, bo no ta liber tanten ku abo no comprende ken bo ta i na unda bo ta i unda bo ke bai komo tal. Anto esei ta un di e problemanan. Ke men di, e kos aki ta mucho mas profundo ku ta, oke, pa ban buska unda mi ke ta aki sinkuenta aña. Korekto. No, ta esei Rudy, Rudy Domacassé su esensia ta pa laga pueblo papia pa nos por saka afó unda e pueblo ta, ta unda e ke bai, ke e ke hasi. Bo ta haña un grupo manera laga nos yama di sindikato un rato ku otronan ta bringa pa kontra e pobresa. Bo ta haña un grupo grandi bisa bo pakiko bo ta bringa kontra e pobresa? Boneiru no ta pober. Paske ben yai nan nos tin un diferencia di opinion pa defini kiko ta pobresa si of no. Siendo ku nos ta buska bisa pobresa ta ku e e sèn ku hende ta gana no ta yega pa e kumpli, e otro ta bisa no pobresa no ta pobresa esei. Ami ta kere ku sa. Ta pobresa dus loke Jonathan ta bisa tin rason nos mester kuminsa defini ken nos ta. Anto ta p'esei motibu mi ke lenke ku katibu, kon leu nos mester lenke ku. Bon, ta nos tur. No, ta mi tur sa, hende pero bini djai katibu. no sa bin, no. Ami sigur djai. Si, ta tur boneriano a sali Si. katibu. Di boneriano Abo- ka sali di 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 la Abo, di ami- shonnan tambe ta. ami- Eh? Di e shonnan tambe, so esei tambe Si, ta nos. si, no, esei no sigur sigur ta tin. Anto ami ta bisa tambe, laga bisa ami, mi ta mucho mas den e direccion Ku nos ta yama Injan aki na Boneiru. I ta muchu mas den esei ku katibu. Pero nan dos huntu ta e primordial fundeshinan ku Pero nan nan, wòrdu ok, pero nan me, nan mes ta estudiando di shon. Ke ba traha un, ba, kon ku bo bira a bin un pueblo nobo? A bin un pueblo nobo. Un Entonces e pueblo pueblo nobo ei. Mester bai defini ke ke. Si, e ta esei te ko, pero hopi bia den mundu ta existi, no wou, semper a existi e pregunta, ken mi ta? Di unda mi a bin? Unda mi ta bai? Ki mi ta hasi ki nan? Pasa dushi manera Jonathan a bisa compara cu asun di di Rincon. E ultimo e ultimo pregunta. Oyente bo ta lia. Sa ke e ultimo pregunta. Si, si, dal bai no? Ok. Te ta hasi un pregunta pa pa parte. Si. No, dus un bia mas mi mi trese Arthur. Si, mi trese Avion de ba. Mi trese Arthur aki na ainda. Otro siman e ta e tambe ta den e grupo di dialogo. Pero ta interesante mi trese Rudy Domacassé si e ta skucha mi tambe lo mi deseá pa nos tin un kombersashon abrí asina aki. Pasobra en bèrdat mi ta kere nos ta yegando poko poko na e punto krusial den nos desaroyo kiko realmente nos ke komo pueblo i unda nos ke bai komo nos pueblo. Nos ke keda ke ankrá den e pasado, nos ke usa e pasado komo un fundeshi pa nos desaroyá Bai den un kos nobo, kuantu responsabilidat nos mes ke karga? Ante diskushon nos ke sigui manera nos ta, mitar karga mitar responsabilidat pa semper nos tin un un huda pa nos bati batié, den e kaso ki bisa Hulanda ta esei sèr numa pero asina ki dòk bo mishi ku nos Si nos un ta punto un batibo. punto hopi esensial ta no, den nos komo ser humano sigur bonerianonan aki, E falta ku ami a kometé, mi ta pura tira ret di bo, Oria Feliciano. Mi no ta rekonosé, mi ke rekonosé ku mi tabata fout. Esei ta un di e puntonan hopi esensial mi a haña den henter diskushon. Pasobra ta einan mayoria parti di problemanan ta sigui eskalá. Ora ku mi a icha un baina, anto no, ta Nochi, ta Feliciano. Anto mi ta tira riba nan tambe. Anto hoy en dia e ta E ta amplia mas tantu ku e ta hasi, e ta hasi mas daño ku e ta hasiendo bon. Ku e lokenan ku nos awor ki ta trese aki ku nos mester bai traha riba dje. Nos tin ku leba mai e kosnan ei, ser nos mes, ser hòmber i muhénan korekto, anto ku ta papia. Si mi hasi un fout mi tin ku rekonosé. Pasobra un dia e sali na kla tòg. Dus si mi rekonosé al momento, pidi despensa, seka hende. Ku hende pidi despensa seka niun sergential sentá ni parti. Komo hende Nos tin ku anda ku otro manera nos ke p'e otro. Mi ta anda ku bo manera mi tin gana pa bo hasié ku mi. Danki Eddy. Nos a bishi ku un pida basta lo bisa teknisch pero tòg di importansia i mi ta apresiá tur yamada ku a bini pasobra nos a hasié tòg di un manera desente, sivilisá, sin Tin dus pensando. Sí, a mi siña, mi haña hopi informashon. I nos mester sigui papia pasobra ta esei ta úniko manera pa nos yega na un unidat. Ora nos trese tur e pensamentunan huntu, lo sali esun ku nos tur lo por para su tras. Shornan, te mañan ku Dios ke, mañana nos lo tin Stinapa den nos programa. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay.